እሺ የመረብ ፖድካስት ቤተሰቦች የዛሬው እንግዳችን ካሊድ ሳለ ነው። ከ140 በላይ ለሚሆኑ ሰዎች የሥራ ዕድል የፈጠረ እንዲሁም ከ49 በላይ ከሆኑ ድርጅቶች ጋር ፓርትነርሺፕ ያለው ከ33000 በላይ ከሚሆኑ ሾፖችን ሬጂስተር አድርጎ እየሰራ ያለ Buy2go የተሰኘ ካምፓኒ መስራችና ሲኦ ነው ካሊድ። እንግዲህ በተለያዩ ቦታዎች ከሀገር ውጪ ትምህርቱን ሲከታተል ቆይቶ ወደ ኢትዮጵያ መጥቶ አሁን ካምፓኒዎችን እየመሰረተና ትልቅ ደረጃ ላይ ያደረሰ ያለ ካሊድ ዛሬ ከኛ ጋር ጨዋታ ያደርጋል። እንግዲህ ከምናነሳቸው ርዕሶች መካከል Buy2go ስለ Buy2go ሰክሰስ እናወራለን። ሲሪያል ኢንተርፕረነርሺፕ ምን ይመስላል የሚለውን እናወራለን። ቢ2ቢ ቢዝነስ ምን አይነት ቢዝነስ ሞዴል ነው፣ ከሌሎቹ ሞዴሎች ምን ይለየዋል የሚለውን ለማንሳት እንሞክራለን። እንዲሁም ደግሞ የኢትዮጵያ የሎጂስቲክስ አሁን ያለበት ስቴት ምን ይመስላል፣ ምን መሻሻል አለበት፣ ምን አይነት ክፍተቶች አሉት የሚለውን ለመጫወት እንሞክራለን። ፓርትነርሺፕ፣ ኢንቨስትመንት፣ ስለ ፋይናንስ የተወሰነ ለማንሳት እንሞክራለን። እንግዲህ ካሊድ እንኳን ወደ መረብ ፖድካስት መጣ። ስለመጣህ ደስ ብሎናል። ራስን ታስተዋውቅልንና በዛውም አያይዘህ Buy2go ምን ላይ ነው ያለው የሚለውን እንጫወት። እሺ thank you በጣም ለእናንተ ግብዣ። it's a pleasure to be in Mereb Podcast። መጀመሪያ ስለ ካሊድ ልንገራችሁ ትንሽ። እኔ የተወለድኩት ውጭ ሀገር ነበረ። እዛ ነው ሬዝ ያደረኩት። my family እዛ ነበሩ። የኔ ትምህርት ግራጁዌት ያደረኩት ከማሌሽያ ነው በማኔጅመንት ኢንፎርሜሽን ሲስተም። የኔ ፓሽን ከልጅ የሆንኩኝ ነበር ሶፍትዌር ዴቨሎፕመንት ላይ፣ ግን መጨረሻ ላይ አናሊሲስ ላይ ይሻለኛል ያልኩኝ ወደ ኤምአይኤስ ገባሁኝ። እሱን ግራጁዌት ሳርክ ሲጨርስ ወደ ሊበን ኢንተርናሽናል ዩኒቨርሲቲ I did my MBA ማስትሬት። ከዛ በኋላ ወደ ኢትዮጵያ መጣን ከፋሚሊ። የኔ መጀመሪያ ጊዜ ነበር 2015። ስለዚህም የኔ አማርኛ ትንሽ የተያዘ በዛ ሰዓት ሲመጣ ሳይ ብዙ ኦፖርቹኒቲዝ አለ፣ ብዙ ጋፕስ አለ። ለምን ሌላ ሀገር ሄድን፣ ለምን የኛም ያለን ኤክስፒሪየንስስ እና ታለንት ያለን ለምን እዚህ ኢንቨስት አናደርገውም ያል ነበር። መጣን ከፋሚሊ ቤተሰብ ሁሉ እዚህ ብዙ ስታርታፕስ ጀመርኩኝ። ያው በቴክ ሴክተር የፋሚሊ ቢዝነስ ትሬዲንግ ላይ ነበረ for ረጅም ዓመቶች። የጀመርኩት በጎቴክ የሚባል ድርጅት ከቫስ ሰርቪስስ ለኢትዮ ቴሌኮም ፕሮቫይድ ነበር የምናደርገው። ከዛ በኋላ ሌላ ሚዲያ ላይ የሰራነው ነበር አለ። ከሰማችሁበት ሙዚቃ የሚባል ናሁ ቲቪ ላይ ፕሮግራም ነበርን። እሱም ሰርተን ለተወሰነ ጊዜ። ከዛ ሌላም ሶፍትዌር ዴቨሎፕመንት ላይ ERP ፕላትፎርምስ ውክልና ከዲፍረንት ኢንተርናሽናልስ ERP ፕላትፎርምስ ወስደን እየሰራን ነበር። ብዙ ክራሽ ስታርታፕ በሱ ላይ እየሰራን ነበረ እና ክራሽ አድርገዋል። ከዛ በኋላ we come up ምንድነው ችግሩ እያልን አሪፍ ቲም ነበርኝ። ቲሙ ያወራን ነበር፣ ዲስከስ ያደረግን። ከዛ we need to understand the market, we need to understand the real gap። ምንድነው ሰው የሚፈልገው፣ ችግሩ ምንድነው? since የኛ in trading የፋሚሊ ኤክስፒሪየንስ አለን። እኔም ባንኪንግ ኢንዱስትሪ ሰርች ያለው ውጭ ሀገር ብዙ especially in Islamic banking። ከዛ በኋላ ማርኬት ወረድን። የጀመርኩት ከመርካቶ is the biggest center for trading እዚህ ሀገር። ስለዚህ ምን ጋፕስ አለ ያየን። መርካቶ በጣም ፕራይስ ፍላክቹዌሽንስ አለ፣ ፕሮዳክትስ always availability problems አለ፣ ብዙ ቻሌንጅ ጋፕስ አለ። ከዛ የሄድን ያየን ባለሱቆች ሲጭኑ ይቀር ስሞል ታክሲ ላይ። ስለዚህ ሲታይ ምን ሃንድሊንግ እንደዚህ ነው፣ ዝናብ ይወርድበታል። ሰው ይሄንኑ ምን በላ እኛ ኮንሱም የምናደርገው that kind of products ነው። ስለዚህ ያንን ሁሉ ስናይ it's a gap። ወዲያው it click in my mind and come let's meet ሁሉም ቲም ሰበስቤ let's go and research እነዚህ let's do the persona analysis on እነዚህ outlets kiosks ወይም በሌላ ቋንቋ የሚሉት mom and pop up shops። ስለዚህ we focused on that industry እና ሪሰርች ጀምረናል for 1 year and a half። ስንገባ በየሱቁ ስናይ what kind of behavior አላቸው፣ ምን አይነት ማን ነው ማኔጅ እዛ የሚያደርገው። ሞስሊ ሲታይ ሴቶች ናቸው እዛ
ማምስ ልጆቻቸው የጠበቁ የሰሩ እዛ ውስጥ ስፔሻሊ ሩቅ ያሉት ሱቆች የነሱም የነሱ አባል ሌላ ስራ ያለው እሷናት ማኔጅ የምታደርገው። ስለዚህ ቤተሰብ ከቨር የሚያደርገው የነሱ it's depending on the small kiosks ያንን ሲታይ ሁሉ that's a big opportunity ለኛ as a businesses as a tech industry እና እነዚህ ሰዎችም they need financial access so how can you bring all this in one solution ስለዚህ መጣን በ Buy2go it's a B2B e-commerce platform solve የሚያደርገው የነሱ problems partnership with banks and different sectors to provide financial access ለነሱ it will help the community to grow እነዚህ እናቶች they will have more access to finance second the product availability only according to የኛ research only 20% of manufacturers ያሉት እዚህ አዲስ አበባ door to door ይሰራሉ others they have to go to mercato do handling ሁሉም problems ያወራናቸው so እንዴት እኛ ራሳችን እነሱ ጋር ናድረስ እነዚህ እቃዎች with the right price ቻሌንጅ የመጣልን በኋላ እንዴት እናገኛለን the right price ስለዚህ ወደ ፓርትነርሺፕ መግባት አለብን ያን ነበር ማናቸው ፋብሪካዎች ሬዲ የሚሰሩ ከኛ ጋር ታውቃላችሁ awareness of tech ገና ነው accept the big corporates እዚህ ያሉት so አንተ ስትሄድ እዛ ለምን ይሰጣል the right price ለምን ይሰጣል less than mercato ለምን ይሰጣል this all was challengeable for us so we started to negotiate with some partnership with some manufacturers acceptance again ግን wholesale price ነበር ስለዚህ በፒስ መግዛት አችልም so አሁን ምን ያስፈልግናል next warehousing ማለት ነው we start to see how we can do our warehousing set up layouts that suit እነዚህ ፋብሪካዎች also because they have certain requirements so እነዚህ ሁሉ ሪሰርች ለአንድ አመት and have certain ጨርሰን we developed Buy2go in 1 year become the biggest digital FMCG distribution company አሁን ላይ currently we're having 31,000 registered ሱቆች በእኛ ፕላትፎርም we have 39 መኪናዎች ከነሱ ፍራንቻይዝ አለን አሁን የምናረጋቸውም around 22 መኪናዎች አለን on daily basis we are there for our kiosks የነሱን problems touch ያርግን solve ያርግን ለነሱ we did successfully partner with 49 ፋብሪካዎች different suppliers we are focusing on beverage coca-cola ጋር እንሰራለን 555 ሳቦናዎች እኛ ዳይሬክት ኤጀንት ነን ከነሱ ጋር እና የተለዩ 243 SKUs የሚገባ አይተምስ አለ የሚወጣ አይተምስ አለ በየጊዜው እና ደስ የሚለን currently any አዲስ ፋብሪካ ሲጀምር ኢትዮጵያ ውስጥ we have noticed last 6 months around 3 or 4 አዲስ ፋብሪካዎች ጀምሩ ወደኛ መጡ ስለዚህ that make us in just in 3 years we are proud of what we have done ይመጣል I need to market activation ለኔ አዲስ ፕሮዳክት እንዴት እንስራ አብረን ዲስትሪቢዩት አድርጉልን ስንጀምር በዛ ሰዓት ሁሉም ይልሃል አይ መጀመሪያ መግዛት አለብህ እሺ ክሬዲት ኦር ኮንሳይመንት ነው አይሰራም በካሽ ነው so that all challenge አሁን Buy2go ያለው he gain the trust of all suppliers he gain the trust እነዚህ ሱቆች ላይ you know small kiosk በጣም price sensitive ናቸው ማንም ሰው እነሱ ጋር ሲሄድ ሰፕላየር ኦር አሉ እነዚህ ዲሊቨሪ የሚያደርጉ ሰዎች የሚወስዱ ከሆልሴል ወደ እነሱ ትረስት ያደርጉኝ ካርቶን ይከፍታል ለምን ኤክስፓየሪ ነገሮች አሉ ሴንሲቲቭ ነገር ነው የምግብ ስፔሻሊ ስለዚህ በጣም ትልቅ ነገር የኛ እነዚህ ካስተመርስ እንዴት የነሱ ትረስት ጌን አድርገናል that kind of I'm proud of የኔ ቲም የኔ ብቻ ሳይሆን የኔ ቲም ሙሉ የሰራበት ለ3 አመት success ነው ይሄንን ትረስት ጌን ለማድረግ like ፕሮሰሱ ምን ነበር እንዴት ነው የመጣው በእነዚህ ኢንዲዘሮች ጋር ያለው actually we have been through a lot so የኛ ሞዴል ራሱ የቀየር ነው ብቻ or the platform ራሱ ፕላትፎርም ለመቀየር you know it takes a long journey ግን it wasn't easy ለኛ ለምሳሌ ስንጀምር ያሰብነው እኛ በቃ we have a platform we are a marketplace
you go to supplierዎች እና ከነሱ ጋር agreement አለ you automate their inventory እና አለቀ you deliver it doesn't work እንደዛ it was like something you dream about think ግን what actually happened that የራሳችን warehouse create ማድረግ አለብን ራሳችን እቃ መግዛት አለብን ራሳችን automate ማድረግ አለብን ከዛ ስትሄድ consumer app መጠቀም አይፈልግም I want to call get used to face conversation ከሴልሶች ጋር ስለዚህ we have built የኛ warehouses currently we're having 4 warehouses በየሰብሲቲ ያለን ከዛ በኋላ እነዚህ ሱቆች ቅርብ ሆነን ለነሱ የኛ መኪኖች ቅርብ እንዲሆኑ ወዲያው ዴሊቨሪ እንዲያደርጉ ፋስት ዴሊቨሪ እንዲያደርጉ አድርገናል the main thing gain ያገዘን gain ይሄንን trust ለማድረግ ለነዚህ ሱቆች was our price we were having the best prices because of our suppliers they were giving us the right price and የኛ small margin add ያደርግ ከዛ we deliver for free ለነሱ so effect እንዳይሆኑ ያንን በቃ አመኑን ይሄ ይልሃል ማርካቶ ሲሄድ or the wholesaler ጋር ሲሄድ I will get the same price or I will get more than that price ስለዚህ gain trust አድርገናል በዚህ እና እነሱ already relation የፈጠሩት ለረጅም ጊዜ አለ ይደውላል እንደዚህ አይተምስ አለ ስንት ነው ዋጋው ቼክ ያደርጋል cross check ሲያርግ always እኛ we have the best deal ስለዚህ we gain their trust በጣም አሪፍ ያው የሆነ ፕላትፎርም ቢልድ አድርጋችሁ ነበር አይደለ ወይ ሶፍትዌር ሲስተም አላችሁ ሶ ምንድነው የሚሰራው ያው ብዙ ሰው አልተጠቀመውም ብለኛል ግን ምን ነበር የሚሰራው ፕሮሰሱ እንዴት ነው ኦኬ አልተጠቀሙም ሳይሆን ተጠቀመው እና small percentage so ስንጀምር we were 98% of our customers use የሚያደርጉ call center always ይደውላሉ call center ላይ አሁን currently ስናወራ 25% they are using the application ከኛ ከሱቆች ያን ትልቅ ፕሮግረስ ነው especially in 2 years ያንን የሆነው በምን ምክንያት መሰለህ አሁን ሲታይ ማርኬት ላይ እነዚህ ኪዮስክ አዌርነስ ያላቸው አፕሊኬሽን ለመጠቀም እንዳውም የኛ አፕሊኬሽን በጣም ቀላል ነው any customer can onboard himself through the app download ያደርጋል ከአፕል ስቶር or play store ወዲያው onboard ራሱ ያደርጋል ይፈልህ the KYC እዛ ያለው so because we're having scoring engine small ራሱ onboard ያደርጋል he start to order እኛ verify ሱቁን አደርጋለን once the ሱቅ is verify he will be able to get credit our score engine ይጀምራል መስራት ወዲያው order ያደርጋል once he order ቅርብ ያለው ሾፌር በሱ route optimization tool አለን ቅርብ ያለው ሱቅ fulfillment center plus driver ይደርሰላቸዋል notification accept ሲያደርጉ ይሄዳል pick ያደርጋል all it's automated so the driver app generate a QR code the warehouse keeper he scan it he see the order he pick he product ይሰጣዋል ለሾፌሩ delivery ያደርጋል ለከስተመር ወዲያው delivery ሲያደርግለት payment ይፈጽማል payment መፈጸም ዲጂታሊ ይችላል through different fintech companies ከኛ ጋር የሚሰሩ አሉ plus he can pay cash on delivery also that option ክፍት ነው ለነሱ okay እኔም ብዙ ጊዜ እንደዚህ የኢኮሜርስ ወይ ደግሞ የማርኬት ፕሌስ ፕላትፎርም ላይ ጥያቄ የሚሆኑ ለብዙ ሰውም like እንዴት ነው ቬሪፋይ የሚደረገው ምክንያቱም ፍራውድ ሊኖር ይችላል ምናምንና የናንተ ቬሪፊኬሽን ፕሮሰስ ምን ይመስላል እና እዛ ጋር ራሱ like በጣም ቻሌንጂንግ አይሆንም ወይ how do you solve it yeah actually when you speak about verification it's important to know and the same time in such market as awareness lack of awareness ያለው ቴክ ላይ verification could be a long process ለከስተመር እና እኛ ያያነው ለምሳሌ መጀመሪያ ላይ OTP ነበረን verify ማድረግ አለበት OTP ከዛ በኋላ ሲጨርስ on hold ይሆናል የኛ አይተምስ ያያል ግን ፕራይስ አይም ነበር ያንን ፕራይስ ለማየት he have የኛ ፒነርዝ አሉ ፒነርዝ ማውረድ አለበት ለዛ ሱቅ register ሲያርግ because it's B2B it should be high cost ለኛ to convert that customer so ይወርዳል ፒነሩ verify ያደርጋል ማን ነው ሰውየው ያያል የሱ ላይሰንስ
everything that's on onboarding መጀመሪያ ላይ onboard ካረግን በኋላ ስንጨርስ ስንመጣ ስናይ the self onboard low ነው why studies ስናደርግ research ስናደርግ ማርኬት ላይ most of people after the OTP they stop OTP አይደርስም SMS አይደርስም አንዳንዴ problems አለ ኔትወርክ ላይ ስለዚህ የወሰነው በቃ let's hold the OTP ነገር until ብዙ customers ከሚገባ onboarding ላይ ከዛ በኋላ እንመልሰዋለን እንደዛ ሰርተን we onboarding የኛ increase 30% so which as I told you the lack of experience and knowledge in the outlets in the kiosk ይወስነዋል okay የፋይናንሻል አክሰስ ለነዚህ አይ ቲንክ ለኪዮስኮቹ ነው መሰለኝ እናቀርባለን ብላልና ምንድነው የምታቀርቡት ነገር ወይ ደግሞ ትንሽ ገለጽ yeah so as a ሐሳብ የጀመርነው before 2 years we decided to launch a buy now pay later service specific ለነዚህ kiosks ደግሞ የጀመርነው ምን አደረግ መጀመሪያ አመት we were studying እነዚህ ሰዎች what's their consumption power ስንት ይገዛሉ ከኛ የነሱ rotation turnover በየmonthly እንዴት ይመስላል ስኮር አደረግን ከዛ በኋላ once we scored them it was closed አልከፈትነውም ላንች አላደረግነውም ከዛ ላንች ስናደርገው በራሳችን ነው ያደረግነው አሁን ማርኬት ላይ ያለው ክሬዲት ቤስድ ሲስተም አለ already created traditionally way ያንን the advantage was then we created our buy now pay later depends on fixed parameters አደረግነው ከዛ በኋላ አንድ ሱቅ ሂስትሪ ና ያለን እኛ ጋር ራሱ ስኮር ያደርጋል ሲስተሙ እና ይከፍትለታል ክሬዲት ኦፍ 5000 10000 every 2 days 3 days maximum 5 days ሲከፍል ወዲያው ሌላ እቃ ሲያዝ ይከፍላል እና again ይከፍትለታል that will increase his score until he reach maximum 15 we don't go big amount ከዛ በኋላ we decide why we work alone ለምን ለብቻችን ባንኮች አሉ a lot of organization NGOs support ማድረግ የሚፈልጉ women's አሉ so we start to partner ከነሱ ጋር ትልቅ ፕሮጀክት አለን አሁን I think I'm not allowed to announce it by now ግን ትልቅ ፕሮጀክት አለን ከዲፍረንት ባንኮች organizations ጋር where to empower especially women according to the default rate ያለው አዲስ አበባ ውስጥ for the previous 1 year fintech ላይ wallets ላይ they come up with the plan with let's say an idea that women are more loyal ስለዚህ ፎከስ የሚያደርጉት loyal women ላይ ነው and the history already እኛ ጋር already score ያደረገ ነው so we will integrate and I believe በሚቀጥለው 6 ወር we'll be able to help እስከ 2000 to 3000 small ሱቆች በጣም አሪፍ ያው ወደ ዚሁ ስንመለስ ባይ2go አሁን ያለበት ደረጃ አለ ያው እናንተ ደግሞ ኢማጂን ያደረጋችሁት አለ ብዬ ገምታለሁና ሶ ወዴት ነው ይሄዳል ተብሎ የሚታሰበው ወይም ወዴት ይሰፋል ተብሎ ነው የሚታሰበው so ወዴት ይሰፋል easily ስታወራ በኢትዮጵያ ደረጃ ለምሳሌ ብንበል የኛ ዓላማ it's far away it's our vision is to connect all mom and pop up shops looking for FMCG products with manufacturers in Africa that's የኛ vision እየሰራንበት ነው so የኛ ማርኬት አፍሪካ ነው ግን ስናወራ we started from Ethiopia so እዚህ ስናወራ 125 ሚሊዮን ሰው አለ 125 ሚሊዮን ይበላል ኖርማሊ ዘይት እዚህ ወስዳል ኖርማሊ ከየት ይበላል ከስሞል ሱቅ ያለው ቤት ወተገባ ይደል ስለዚህ የኛ ማርኬት ያው ነው እንዴት ሰፊ ማርኬት እንዴት ማድረስ ይችላል always በጣም ሴንሲቲቭ ማርኬት በጣም even FMCG ሲባል is fast movable consumer goods ስለዚህ እንደዛ የሆነ አንተም እንደዛ መሆን አለበት ሎጂስቲክን ፋስት መሆን አለበት your warehouses ሰዎች ፋስት መሆን አለበት your sales team ፋስት መሆን አለባቸው your application ፋስት መሆን አለበት or you will not be a fast movable consumer goods እኛ ጋር ኤግዛምፕል እንሰጣለን we define ourselves on ስንት ሰዓት wake ያደርጋል Buy2go currently we wake at 7:30 Buy2go wake at 7:30 if Buy2go wake at 8:30 we will lose 50% of our market
that's how FMCG market sensitive ነው so ለማድረስ እንዳልከው 125 ሚሊዮን ሰው ሱቆች ያሉት is around 110 ሺህ ኢትዮጵያ ውስጥ ነው ያሉት according to the statistically ወሰድነው ከ government sectors license ያላቸው unlicensed informal retailers ብዙም አሉ so if we reach the 110 I think for the coming year our plan is by 2026 to cover all Ethiopia in the meanwhile Djibouti kaftanal we just launched before 1 month Djibouti office Yemen also on preparation line launch lamarag so stagger exist ያርግ ነው already okay great እዚህ አካባቢ እንትና ጥያቄ የሆነብኝ ነገር እንግዲህ ምን ያክል ፎርማል ባላቀም ላይክ ኢትዮጵያ እንዴት ልትመጣ ቻልክ እኔም ጥያቄ ስለሆነብኝ ወይስ ቤተሰቦች ኢትዮጵያዊ ናቸው እንዴት ልትመጣ ቻልክ መጀመሪያ ኢትዮጵያ ያ እኔ አያቶች ሁሉ በኢትዮጵያ ናቸው ወደ ሀገራችን ነው የተመለሰው ኦኬ ግን ውጭ ነበርን እዛ ነው የተወለድኩት እዛ ነው ያደግኩት ቤተሰብ ብዙ ጊዜ ነበርንም ሁሉም ውጭ ናቸው ሶ ብዙ የሄድን የተመለስን አልነበርንም ስለዚህ ነው ትንሽ አማርኛ ሶ የኢትዮጵያ ማርኬት የመረጥከው ሲጀመር ቤተሰቦች ወደ ሀገራቸው ኦኬ that's one the first reason ስመጣ ወደዚህ ከቤተሰብ ስንመለስ ስናይ ከዛ በኋላ ኔክስት ስቴፕ ማርኬቱ ገና ነው አንታፕድ ማርኬት ነው ከዛ ቴክ ላይ ስፔሻሊ ስናወራ ገና we are far away ኮምፔር ስታደርገው ሩቅ ሳትሄድ ወደ ኬንያ ኮምፔር አድርገው ሩቅ በጣም አድቫንስ ይሄዱ ነው we're speaking about AI over there እዚህ ገና we're speaking about e-commerce basics of e-commerce ስለዚህ where are we currently we did mostly እኛ ስንሰራ we do gap analysis as is and to be so as is currently where we are advanced gap ስትሰራ to be የት ናቸው best scenarios ታያለ የት ነው ለምሳሌ ስናወራ ስለ let's say China for example ስታወራ if you want to purchase anything you open your WeChat you purchase you pay everything jalaka with clicks over here still አሁን ነው introduce ያደረግነው payment methods even wallets አሁን ነው introduce ያደረገው ካላ I believe even awareness ሰው ጋር ገና በደንብ አልደረሰም ትንሽ የነዳጁ ነገር ቴሌብር introduce ያደረገው helped us all of us as a tech companies to enhance or empower ሌላው in the e-commerce any trading platforms without a payment ከባድ ነው now because of the awareness of delivery የሰራው ትንሽ ማርኬቱ የተሻሻለ ነው so that's one of the reasons ስትመጣ ስታይ everywhere in Ethiopia is opportunities any business ስትገባ you can do something ክፍተት አለ yeah ከዚሁ ጋር በተያያዘ ላይክ ኢትዮጵያ ውስጥ ሌሎች ቢዝነሶችን ጀምረሃል ሰርተሃልና አንዳንዶቹ ፌል አድርገዋል አይደለ ሶ ላይክ እኔና ያሬድ ብዙ ጊዜ ያነሳን እንትን ምንለው የሆነ ፕሮጀክት ምን ሲሆን ነው ፌል አድርጓል የሚባለው ወይስ ፌል እያደረገ እንደሆነ ቅድሚያ የሚታየን ምን አይነት ፓራሜትሮችን አይተን ነው ስለምንቸገርበት ነው so that's a good question actually አሁን there is a lot of parameters that analyze የምታደርገው ግን መጀመሪያ ላይ you create a product any product ከዛ በኋላ you start to work on ይሄንን ፕሮዳክት እንዴት ወደ ማርኬት ላውጣው ሲወጣ ታያዋለ ኢቫሉዌት ታደርጋለህ the product needs አለው ወይም የለውም በዛ ሰዓት ስንወጣ needs የለውም this kind of product ለምሳሌ I had a TV program ለምሳሌ አወጣ ነው it was nice people ያወራበት ነው we helped some at that time we were doing like we had a platform of music that take the top በዚህ ሳምንት top 10 ዘፈኖች ያሉት plus guest ያመጣሉ different artists because we provide CRBT service ጥሪ ማሳመሪያ ከቴሌጋ so we have a good relations with all artists ስለዚህ እነሱን አምጥተን እንደ guest ያወራናቸው ስለነሱ life
ከዛ በኋላ the top በዚህ ሳምንት ማናቸው ያሉት YouTube ላይ ይስባል it's a web page so ስናይ okay it's nice entertain ያደርጋል ግን are the market ready to promote or sponsor such kind of programs the big corporates do they need such kind of programs to sponsor it and mashtawqa ላይ ሰራን because you monetize from manufacturers mostly so it wasn't the right program for them their market they don't want to promote maybe the entertainment industry or something there was different reasons በነሱ side that they didn't want to sponsor that programs so we did full episode 12 series and then we decided with the channel was happy because they get more viewers they tried እኛን እሺ እናገዝ እኛ ምናምን but it was very high costly because we cared about quality የኛም pricing was high to be honest for one promotion at that time I think ያጠየቅነው ከ100,000 በላይ ነበር I think በዛ ሰዓት 2017 በዛ ሰዓት I think ትንሽ ነው 20,000 30,000 ነበር የሚጠይቁት ግን በጣም ፕሪሚየም ፕሮግራም ነበረ ስለዚህ ኮስታችን በጣም ሃይ ነበረ ስለዚህ I decided to freeze it ከዛ ተመለስ ኢንተርቴይንመንት ትንሽ ሰዓቱ አይደለም ይያል ወደ ሌላ ኢንዱስትሪ ገባን ከዛ ሌላም ቢዝነስ ሰርተን ነበር የተለያዩ ትሬዲንግ ላይ we had also an app the CRBT ራሱ app integrate አድርገን ከኢትዮ ቴሌኮም so people can download የቶኑ or ጥሪው ማይሰመረ ከአፑ also the same thing market need አልነበረም በደንብ ስተዲ ያላደረግነው ማርኬቱ ስለዚህ ሰው ገና awareness የለውም to use the applications to download and tone ስለዚህ ያንንም ስንሞክረው doesn't work for us so we decided also to freeze all of them አሉ ፕላትፎርሞቹ አሉ ግን we decided to freeze it at the right time ያንን ነው so በዛ ሰዓት it's not failing ግን it wasn't the right time እንደዛ ማለት እንችላለን so አንድ ሜትሪክስ እንደተረዳሁት ከሆነ ማርኬቱ ምን ያህል ተቀብሎታል ነው ማለት ነው ኦኬ በጣም አሪፍ ላይክ ግን ለምሳሌ እንደዚህ የተለያዩ ፕሮጀክቶች ከአንዱ ፕሮጀክት ለምሳሌ ሳይሳካ ቀርቶ ወደ ኔክስት ሲኬድ የሆነ ፌለር ሞር ኦፍ ኢሞሽናሊም አታችመንት የመኖር ነገር ይኖራልና how do you like ከፕሮግረስ ታደርጋላችሁ ለምሳሌ ቲሙም ከመጀመሪያ ከሞከረው ወደ ኔክስት ፕሮዳክት ወይ ፕሮጀክት ሲሄድ እንዴት ነው ማኔጅ የምታደርጉት አሁን ሰንክ ኮስት ፋላሲ ራሱ እንዴ የሆነ እክል አውጥቼበታለሁ እንዴት ወጣለሁ you're totally right አሁን ምንድነው አንተ ስትመጣ በክሪኤቲቭ አይዲያስ አዲስ አይዲያስ ማሰብ አለብህ አሁን ጊዜ ይፈጃል any idea ሲመጣ ለምሳሌ የመብራቱ ሲፈጠር 9999 times ፌል አደረገ ከዛ 10000 ነው ስክሰስ ያደረገው so አንተ ስታመጣ አይዲያ you know that ይሄንን አይዲያ it's new it might fail which is big probability fail ማድረግ accept ማድረግ ከመጀመሪያው ሳትጀምረው እንዳልከው አሁን አይዲያዝ ያልከው ሁሉም አዲስ ነበር except the TV program even the TV program ቴክ ስላደረግነው ዌብ ምናምን አለበት so እነዚህ ነገሮች you know that it might fail ግን at the same time if it fail does it mean because of any ያረኩት that's the question or because of the market needs so ይፈልገዋል ወይ አይፈልገውም ማርኬት ሪሰርች በደንብ ሰራሁት ወይ መሰራ ፐርሶና ሰራሁኝ አልሰራሁም ይሄ ነገሮች ይወስናሉ ስለዚህ ስታይ አንተ ራስህን ከመጀመሪያው you need to understand this you need to be ready for it እቃ የገዛሁት እና ዲስትሪቢዩት አላረኩትም ካልክ that's already traditional ነገር ሌላው ሰው እየሰራ እኔ ያልሰራሁም that's there is another problem which is another parameters that you need to analyze it ግን አዲስ አይዲያ ሲመጣ you want to start and you are the first one you need መጀመሪያ ላይ to accept that this idea might fail and ሺህ ጊዜ ግን መቼ ነው I believe and ሺህ ጊዜ መጠበቅ አለብኝ ወይም I should exit early stage when you find that there is no need in the market አሁን need ካለ ለምሳሌ need አለ ግን I don't have the logistics to deliver በዛ ሰዓት so I need to look for financial access I need to bring the logistic I need to partner ትላለ
So there is solutions for everything except market need ከሌላ ምን ታደርጋለህ? ማርኬቱ accept አያደርግም። There is nothing accept ትቀይራለህ አገር or something. So you can't be eager in products that don't have market need. Other than that, I believe and I have seen it in ብዙ projects እዚህም ብቻ ሳይሆን ሌላም project startups which የሰራናቸው ነበር እና fail ያደረጉት also አሉ እና success ያደረጉት አሉ. All of them because of market need. Customer ካለ ሌላ ሶሉሽን አለው። በጣም አሪፍ። ላይክ ውስጥ ላይ ያለስ ለምሳሌ ኦሬዲ እንዴት ነው ሜጀር ቼንጅ ሳይመጣ ግን የስትራቴጂ ለውጥ ሊመጣ ይችላል አይደለ? የአካሄድ ለውጥ ሊመጣ ይችላል። ሶ ቲሙን እንዴት ነው ተመሳሳይ ፔጅ ላይ ማድረግ የሚቻለው? ላይክ ሰፋ ያለ ቲም ሲኖር በተለይ ወይ ከላይ ያለው ማኔጅመንት ቲም ብቻ ይነጋገርና በዚህ በኩል ሊሄድ ነው ይላል። ሶ ታች የሆነ አይነት ሬዚስታንስ እንዳይፈጠር እንዴት ነው ማኔጅ የሚደረገው? ሲ ብዙ ኮምፕሌንትስ እንደዚህ ከሌላም ድርጅቶች እየሰማሁ ነበር። እኔም I visited let me tell you small story. I visited one of the big companies in or corporates already unicorn ናቸው in India and they are having more than 1800 ሰራተኛ አላቸው. So my first question because I'm struggling እዚህ ላይ my first question ለሱ ነበረ እንዴት ማኔጅ ያደርክ ነው 1800 ሰራተኛ? The more they were having a whole open spaces. እኔ ሰራተኛ ሲገባ ጠዋት እኔ ቦታ መቀመጥ ይችላል። they don't have set even spaces. So how do you do it? እንዴት ያደርክ ነው እንደዚህ አይነት setups? እንዴት ኮሙኒኬት ያደርጋሉ? እንዴት you evaluate their KPIs? እንዴት ይሰራህ ነው? So I was surprised. ሌላ ሰው we were a team እነሱ ስለ ቴክ ስለምናምን ይጠየቁ እኔ because I know the hustle 181 ሰራተኛ ነው currently ያለኝ። ስለዚህ the hustle የማየው በ181 ያየሁ ነው። So I was amazed እንዴት 1800 ማኔጅ ያደርጋል? So አንድ መልስ ሰጠኝ which is to be honest እኔም ረዳኝ እና help ብዙ አደረገኝ። It's you need to know what you need from your employees. This is the most important thing. አንተ ካላወቅ ምንድነው የምትፈልገው ካንተ ቲም ስራው አይሄድም። ለምን miscommunication አለ። Clear objectives ከሌለ አንድ ድርጅት and the way I evaluated I share my evaluation ከነሱ ጋር we set KPIs we set standards we send SOPs we set እነዚህ ሁሉ ነገሮች ማኔጅመንት ላይ መኖር አለባቸው። clear organization structure job descriptions ለሁሉም ሰራተኞች እነዚህ ነገሮች ካልተሟሉ you will not be able to communicate ካንተ ሰራተኛው 40 50 30 ያለው ኤምፕሎይ ያበዱ ነው ማውቃቸው ብዙ አለ። so እኔም ይጠይቁኛል 180 እንዴት አረክ? ደግሞ አንድ ነገር የሚያስቀው they always customize it. ኢትዮጵያ ውስጥ እንዴት እንደዚህ ያረክ? ማንም እንደዚህ ያረግም ኢትዮጵያ ውስጥ it's not about Ethiopia. እንዳውም እዚህ ትንሽ so I believe I've seen a lot of countries and I believe in Ethiopia so more respect አለው። ሰራተኞች ጨዋ ናቸው። ሌላ they exceed the limits. Yeah, they're more productive to be honest ግን they don't have that kind of respect and politeness እዚህ ያለው. So it's only about አንተ do you define የነሱ job? አንተ ዛሬ ምንድነው የምትፈልገው ከሰራተኛ ABCD? Do you know it? ምን ሪዘልት ይስተህ ዛሬ? አው እኔ I give him ለምሳሌ ሂድና 10 ነገር ስራ አልኩት። So 10 ነገር በአንድ ቀን እየጠየቀው how do you evaluate it? በምን KPIs? What's the variation ያለው? ለምሳሌ I give target አላረጋውም። ለምን? Do you ask about this? Do you understand? Do you communicate ከነሱ ጋር? So this is I think very important ነገሮች especially startups. Startup environment ትንሽ ይለያል። in startup የተለመደ ነገር ፋውንደሩ ሁሉ ነገር ማድረግ አለበት። he have to be the finance guy for a while. ከዛ he have to be the HR guy for a while. he have to be the IT guy for a while. So ሁሉም ነገር ማድረግ ከባድ ነው። at the same time the challenge ያለው በጀትም የለውም to hire a big team and departments መክፈት። ስለዚህ ትንሽ ቻሌንጅ ብናው ለሱ ግን ምንድነው አንድ ነገር ያየሁት እዚህ ያልተለመደና ሌላ ቦታ የተለመደ partnership is very important. if I can't
have a good finance team, or if I don't have knowledge of finance, I need to go and search for people. I give them share. If I don't have the budget, give them share. If not, give them part of your revenue just to manage for you. So you should look for partnership. You should look for people to assist you. ለብቻ ከባድ ነው። ትራንዚሽኑ ግን ምን ጋር ነው? አሁን ቅድም ስትል ነበርና ስታርታፕ ያው እንደጀመረ ሁሉንም ዲፓርትመንት እንትን ማድረግ አይችልም፣ ማሟላት አይችልም። ግን የሆነ ሰዓት ላይ የሆነ ትራንዚሽን ያስፈልገዋል። ምን ሲሆን ነው ያንን ሴንስ የሚያደርገው? ምን አይነት ምልክቶችን እያየ ሲመጣ ነው? Actually, it's a challengeable question also. How do you define when I need the change, or when I need to start to hire employees? There is a lot of parameters መውሰድ ያለበት፣ ግን let's speak about the general ones. አሁን ለምሳሌ let's say you raised a fund of ለምሳሌ አንድ ስታርታፕ is an angel፣ ከዛ በኋላ pre-seed ይሄዳል፣ ከዛ seed ይሄዳል፣ stages አለው። So I decided to raise ለምሳሌ let's say $100,000 in pre-seed stage. So when I raise it, I know why I'm raising this amount. መጀመሪያ ላይ አሁን ሲመጡ VCs companies or angel investors ሲመጡ they see where you're investing your the raise ያደረከው or the fund የወሰድከው. So once they analyze it, you can't say that I will hire more employees with it. I will buy more assets with it. capex ብዙ ስላየሁኝ ነው። አሁን እኛም ራሳችን we invested in some application startups over here. So stay all capex does not generate for you revenue. You need more opex will increase for you the revenue. So if I say that I will increase, I have 1,000 shops and I want to reach 3,000 shops. To reach 3,000 shops, I need this budget. ከዛ በኋላ ምን ይላል? ያንን I will generate from it 300% raise on my revenue. ከዛ with that revenue, I will hire and I will expand my team, because ካላ team you can't scale up. So the right time that to hire people is when you are ready to scale up. You know in what stage are you scaling up, and do my scaling up need human resource to add or need technology? If it need technology, that's the best scenario. If it doesn't need technology, you will have to hire and convince your investors, your shareholders that I need to hire now people. Again, I don't advise startups to go fast in hiring people. እኛ ለምሳሌ we did the full supply chain because market ላይ አላገኘንም the right partner. ስንጀምር እኛ ሎጂስቲክ ካምፓኒ ማን አለ ሬንጅ ኦፍ መኪናዎች ያሉት አላገኘንም። mostly the logistic companies they hire another መኪናዎች። ስለዚህ አንተ ኦፕሬሽንስ በሚሊየንስ እየሆነ አንድ ሬንትድ መኪና ካልፈለገ መስራት ይቆማል ማለት ነው። So we started to purchase የራሳችን purchase ስታደርግ የኦን ድራይቨር መቅጠር አለብህ። So that time we decided to hire more people. warehouses ላይ የራሳችን warehouse ማድረግ አልፈለግንም፣ ሬንት ሊዝ ማድረግ አልፈለግንም። መጀመሪያ እየፈለግ ነበር ማን እዚህ የስፔስ ሬንታል ካለ። ስፔስ ሬንታል it's not introduced ገና እዚህ ኢትዮጵያ ውስጥ። ምንድነው እሱ? ትንሽ እንትን ስፔስ ሬንታል ለምሳሌ you have a big warehouses, I will rent per space per need የኔ አሁን ለምሳሌ እኛ we have a warehouse መጀመሪያ ስንጀምር 3700 ሜትር ስኩዌር ነው የwarehouse ብቻ ፕሎቱ። ስለዚህ we used only 700 or 600 of meter square of the space. ሁሉም ባዶ ነው። that's a cost. እኛ ጋር አሁን ካልኩሌት ስናደርገው it's a big cost, we are losing a lot of money. ስለዚህ ሌላ ቦታ you have a big warehouses, you go and rent spaces. አሁን አይተምስ አሉኝ የሚገቡልኝ I want to rent this space for 5 days, for 15 days. ከዛ በኋላ I'm distributing it to the market. Next item ሲገባልኝ I will rent another space. So I would increase my variable cost
and decrease my fixed cost. Most startups የሚገድላቸው fixed cost ነው. Fixed cost capex this ነገሮች startup ይገድላል. ግን when you focus on variable cost, it's always the direct cost or variable cost depends on your operations. So when you scale up, you scale with it. Once you have low industry አልሰራም, you have challenge in the industry, you have low demand for or seasonal products. የለም አሁን ለምሳሌ one example ለስተ የኛ products ለምሳሌ ጁስ ለስላሳ እነዚህ ነገሮች አሁን ብርድ ላይ ሲዝን ሲሆን ሎው ይሆናል ሴልስ so እኔ normally በዓል ላይ or summer season ላይ I might buy 20,000 cartons. በዛ season if I rent our house 300 meters square for the 20,000 cartons, it would be okay for me, it's fit. Now season አለቀ, I need only 3,000 or 4,000 cartons, so the other costs I'm handling overhead ይሆናል በኔ ላይ so እነዚህ ነገሮች ኢኮሲስተሙ ራሱ ገና ነው አይፈቅድልም so you will have to pay from your pocket now. ሌላ አካባቢ የተለመደው ባለህ ዕቃ ቮሊዩም ልክ ነው የምትከራየው ነው ቮሊዩሙ እየቀነሰ ሲመጣ የክራይ ወጪህም አብሮ እየቀነሰ ይመጣል ነው ካሊድ እንግዲህ አንድ የሚሰራበትን የቢዝነስ ሐሳብ እያነሳ ነው ወደ ኢንተርፕረነርሺፕ እንመጣና በነገራችን ላይ ካሊድ በጣም ኢነርጄቲክ ነው ይባላል በተገናኘንባትም ቀናቶች ያው ኢነርጂ ያስታውቃልና ስራ ቦታ አካባቢም ይሄው ኢነርጂ አለ ሶ እንዴት ነው ግን ያንን ኢነርጂ ሜንቴን የምታረገው see I think I'm doing የምወደው ነገር ስለዛ ነው ኢነርጂው አለ advise ማድረገው even በራሴ ለሁሉም ሰው የማትወደው ነገር ከሆነ never do it ለምን you will not be satisfied እኔ ስነሳ ጠዋት I'm happy to go to work. I love going to gym መጀመሪያ ላይ ከወርክ በፊት I wake up at always 5 a.m. ከዛ ጂም ሄዳለሁ after I finish I go to work and I already know ምንድነው ማድረገው ዛሬ I plan my day and I go and just attack I know my target ከዛ ስመጣ I evaluate my day ዛሬ we did this ከዛ በኋላ appreciate the people who helped me on it ስለዚህ I think the answer would be I love what I'm doing so no አንደኛ important ነገር so አንዳንድ ሰው ይልሃል I need to get to this work ሌላ ኦፕሽንስ የለኝም አሁን ፈልግ go back እና ሌላም ቦታ ፈልግ ታገኛለህ ሁሌ አማራጭ አለ ስራ አሁን የምትሰራው ግን ፈልግ የምትወደው ነገር አድርገው even for long time it doesn't ዛሬ አይደለም it could be after 2 3 4 years ግን በዛ ሌቭል ሲደርስ ማን ያስቆማል you can run ከዛ በተጨማሪም ደግሞ ላይክ ብዙ ፕሮጀክት እና የተለያዩ ካምፓኒዎች ላይም ትሳተፋለህ እና ሶ እንዴት ነው ባላንስ የምታደርገው እንደዚህ መልቲፕል ኦፕሬሽኖችን እና የተለያዩ ኮንቴክስቶችን okay እንዳልከው I plan my day I think this is the main secret of ስትነሳ ጠዋት ማወቅ አለበት ዛሬ ምን አደርጋለሁ አንዳንዴ አለ where I'm already block ስነሳ I don't know I have the list ዛሬ እነዚህ ሁሉ ማድረግ አለብኝ ግን how to function አትችልም ያንን it's totally normal ግን አብዛኛው ጊዜ you have to know መጀመሪያ ስትነሳ ጠዋት ዛሬ I want to do 1 2 3 because አንዳንዱ or even me before graduate ሳደርግ I used to work in banks ሲገባ ብዙ ሰዓት እቀመጣለሁ እየጠበቅኩ ነው ሰው እንዲነግረኝ ምን ላድርግ clear objective ከሌላ ከድርጅቱም that's another issue አታውቅም ምንድነው የምታደርገው በቃ you will be unsatisfied you will be because there is no productivity በአንተ life ያንተ self status የለም ስለዚህ ማማረግ ጀመርኩኝ እየጠየቅኩ ራሴ ምን ላድርግ ከዛ በኋላ I remember after 6 months being working in a bank I decided
በዛ ሰዓት ብዙ ስራ አልነበረኝም I use my time 2-3 hours ሌላው I was somehow demotivated ከዛ ራሴ as analysis ሰራሁኝ ለዲፓርትመንቱ I use Excel sheet to create pivot table ምናምን to create an analysis report for funding it was an investment bank በራሴ መነሳሳት ማለት በራሴ yes at that time they were having only core banking it was a centralized core banking ስለዚህ there is no technical communication ከብራንቾች ጋር ስለዚህ I created this on Excel sheet ተቀመጥኩኝ I was happy እየሰራሁ በሱ 2 hours I finished the work እና እየሰራሁ በራሴ I enjoy it I መለስኩት ወደ ራሴ የምፈልገው ነገር እየሰራሁ ነበር and after 3 months I think when I finished it they accepted they applied and everyone was happy I get bonuses and I left the bank like አሁን እንደምትናገረው የሆነ ቦታ የሆነ ስራ ተሰጥቶም ኢንተርፕረነር የሆነው ካሊድ አሸንፎ የሚወጣበት እንትን አለና ሶ ቀደም ቤተሰብም ቢዝነስ ላይ ያለ ነው ብለሃል ሶ እዛ አካባቢ like የተፈጠረ ነገር አለ ወደዚህ ድራይቭ የሚያደርግ ወይስ እንዴት ነው አስተዳደግ አካባቢ ወደ ቢዝነስ እንድታተኩር ያደረገ ነገር አለ actually የኛ major is we are importer for stationery products pilot paper one ምናምን agent in 2 different countries so high school የነበርኩኝ even ከአባቴ ጋር ሄዳለሁ exhibitions ምናምን እኔ ነበር የሚይዘው እዛው ሰራለሁ እዛው I finished the deals and እንሸጣለሁ everything high school የነበርኩኝ so again it's nice I love it again my intention was always on IT on software developing on analyzing I love analyzing finding solutions to problems ያሉት so በዛ focus ያደረኩ ነበር I worked for him for a while ከዛ once I graduate I told him I'm sorry የኔ path መፈለግ አለብኝ እና ስወጣ ባንኪንግ የገባሁት መጀመሪያ ላይ just to understand how corporate are working ማውራቸው አሁን if you start as a startup ከመጀመሪያው it's a problem also ታውቅም እንዴት ነው SOPs እንዴት ይሰራል structure እንዴት ነው big corporates ላይ how do you operate policies ምን ማለት ነው እነዚህ ነገሮች ኮርፖሬት ነው የምትማረው ከዛ ስለዚህ advise even ብዙ graduates try to take at least 3 don't in that chokel and ስራ ግባ stay 3-4 years በዛ ቦታ ተማር በደንብ look for a mentor እዛ ቦታ ተማር በደንብ ከዛ በኋላ come to your passion and then graduate ያደርጋል ወንድሞቼ start from there ወዲያው እኔ እንዳንተ መስራት ፈልጋለሁ it doesn't work እንደዛ የራስህ find out ማድረግ አለብህ ወጣ ተማር it might be hard easy አይደለም to be managed by people and ብዙ especially entrepreneur ውስጣቸው ያለ ሲሄድ አይፈልግም anyone to manage him እሱም ነበር እኔ I was በጣም አንድ ነገር አርግ ሲሉኝ I feel bad inside me ለምን እንደዚህ no I will do it in this way ይላል why even wrong ከሆነ ግን incorporate it ትማራለህ you have to be passionate even ካለህ እንደዚህ የሱ ኃላፊነት ነው as a manager he tell you do 1 2 3 do 1 2 3 at this stage በኋላ አንተ more advanced ትሆን more ስታድግ you can make your own decisions that's how corporate operate ስለዚህ all startups from my starting from me and from my friends I always advise them start in a corporate ተማር ከዛ ጎን build yours ታያለ ዲፈረንሱ እዛ ቻሌንጅ ያለው as a startup ሌላ ዓለም ነው አሁን ያነሳከውን ቅድም ከያሬድ ጋር እያወራ ነበርና ላይክ ሰዎች የቱ ጋር ነው መጀመሪያ ያለባቸው ወይም ወደ የራሳቸውን ድርጅት መጀመሪያ ያለባቸው የሚለውን የትኛው ነው ኢቭን ፈጣን መንገድ ብለን እያወራ ነበር ላይክ የሆነ ድርጅት ውስጥ ወይ ኮርፖሬት ውስጥ ተገብቶ ኮርፖሬት እንዴት ይሰራል ቅድም አሁን ያነሳቸውን ነገሮች ተምሮ ወጥቶ ላይክ ሲወጣ ልክ ሲጀምር ኦኬ ይሄ ያስፈልገኛል እነዚህ አይነት ስኪሎች ያስፈልጉኛል ከእንደዚህ አይነት ድርጅቶች ጋር ፓርትነር መሆን አለብኝ የሚለው ኢሜጅ በደንብ ይታየዋል ብዬ ገምታለሁ ያው ሞር ኤክስፒሪየንስ ሲኖረው እንዳነሳው አንተ ልክ ከግቢ እንደወጣን ወይ ግቢ ሳይገባም ግቢ ማለት ነው ያው ዩኒቨርሲቲ ማለት ነው ዩኒቨርሲቲ ሳይገባም ወይ እንደወጣን የራስ ሲጀመር ደግሞ
በራስህ ነው የምትማረው የትኛው ነው ኢቭን ፈጣን የሚለው ራሱ ጥያቄ ምልክት ውስጥ ይገባል ፈጥኖ መጀመሩ ነው ፈጣን ወይስ ከ5 አመት በኋላ ጀምሮ ኢቭን ወይ ከ10 አመት በኋላ ጀምሮ ኤክስፖኔንሻል የሆነ ግሮዝ አሳይቶ አንተ እንደወጣህ ከጀመርከው የተሻለ ፖዚሽን ላይ ሊያደርሰው ይችላልና ያው አንስተናው እንትን ስንል ነበርና ሞር ሁለቱን አነጻጽረህ የሆነ የምትለው ነገር ካለ so አሁን ይሄንን ጥሩ ነው ይሄንን ጥሩ ማለት it's በጣም ቻሌንጅብል ነገር ነው always ግን ምንድነው አሁን ስታይ ለምሳሌ ስናወራ ስለ ሲሊኮን ቫሊ ስታርታፕስ ኮርፖሬት ገቡም ኤክስፒሪየንስ ያላቸውም they come up with an idea ግን the ecosystem ready ነበር that's the difference ecosystem አለ you can fast grow አሁን ስታወራ even ስለ ኢንዲያ ባንግሎር the second silicon valley የሚባለው you can see unicorns ያደጉ በ6 months you become a unicorn ሌላው 2 years 3 years unicorn ናቸው እኛ ጋር ስታስበው doesn't work በዛ መልኩ why because the ecosystem ገና ነው ራሱ ውስጥ ecosystem ገና ነው ስለዚህ in such kind በኔ የማየው I define it myself research ነገር አይደለም መጀመሪያ ላይ in such ecosystems where ገና ብዙ ነገር traditional መማር አለብህ እንዴት corporate ይሰራል you see always they say see the best practices ከዛ በኋላ find yourself አሁን ፌስቡክ ብንሰራ ኢትዮጵያ ውስጥ best practices Facebook and social media and social communications so Facebook ቢሰራ ነገ ላለው በቃ Facebook አለ and why don't be Facebook the question will be again will the infrastructure help you will the ecosystem help you how are you going to grow how all the questions will come pop up so እነዚህ ነገሮች challenges ስላሉ I will not go for Facebook I will go who's currently what's a successful use case locally alla man no I don't see only because in Silicon Valley it happened or in other countries it happened it have to happen in Yaga no this is every market totally different market now ስለዚህ I believe that in such kind of markets we call it emerging markets መጀመሪያ ያለበት step by step ነው be in corporate sector unless you have an idea that ብዙ ሰው already you find the needs and you did the persona and you found that I'm ready tomorrow if I take these products out it will sell if you are in that case go ahead if not go back to corporate learn 3 years 5 years minimum 3 years up to 5 years don't go above 5 years ተማር በደንብ try to be in the sector አንተ የምትፈልገው keep the idea and then so ይልሃል idea ሰዓቱ ሌላ ሰው ይወስድብኛል የሚባል የለም everything እኔ ሳስብ አንድ ነገር አንተም ልታስበው ይችላል ነገ ሲመጣ maybe 10 Buy2go ሊመጣ ይችላል I'm not the first one ከኔ በፊት ኬንያ ውስጥ ተሰራ after me maybe 100 ይመጣል ግን what's your value ምንድነው አንተ differentiate የምታረግ የራስህን ከሌላው ያለው competitors ምንድነው ያንን defined ስታረገው it will be easy for you ግን if you just copy everyone and you want to do እነሱ የሚያረጉት በሌላ ማርኬት ላይ it will not work እኛ ራሳችን Buy2go ስንወስደው in other countries totally 80% of the model ቀየር ነው ያስበው so we are ready እኛ ያሰብነው በቃ it's a plug and play እንደርስ በቃ እንደግመዋለን ሳይ ነው doesn't work the infrastructure ላይ እዛ አለ wholesaler አለ wholesaler አለ የሚባል ከዛ በኋላ wholesaler አለ ከዛ semi wholesaler አለ ከዛ retail ይመጣል so in our market you have the wholesaler mercato and the retailer so it doesn't work totally any idea ያለ the value የምታቀርበው አንተ is how to customize it for your local needs እሱን define በደንብ ካረከው you can start if not go to corporate ተማር በደንብ ከዛ ተመለስ okay so አንድ ጥያቄ ያለኝ ቀደም ካነሳውም ነገር ውስጥ like market research ሰርተን ከዛ በኋላ more successful መሆን እንችላለን የሚል ፖይንት ተነስቶ ነበርና
ሶ ብዙ ጊዜ ሰውም ምን ልስራ የሚል ጥያቄ የአብዛኛው ሰው ጥያቄ ነው ላይክ ወይ ፋይናንስ ኖሮት ወይ ምናምን ነገር ማለት ነው ሶ እንዴት ነው ማርኬት ሪሰርች አፕሮች መደረግ ያለበት እና ላይክ ምንድነው ፒትፎሎቹ ብዙ ሰው ማርኬት ሪሰርች የሚሰራ መስሎት የሚኖሩበት ክፍተቶች ብዙ ጊዜ so persona is one of the ለኔ it's በጣም important ነገር ነው any ideas ካለ you need to understand the behavior ያንተ ክላይንት ለምሳሌ በእኛ ሱቆች መቼ ይነሳል ማወቅ አለብን መቼ ይተኛል ማን ቤተሰቡ የት ነው የሚኖረው ምን ያደርጋል ምን አይነት I need to understand them እኔ ራሴ I need to be እሱ ራሴ መቀየር እሱ to be honest እኔ ሲጀምር ራሴ ሱቅ ተቀመጥኩኝ for 5 days ተቀመጥኩኝ ከሱ ጋር እየሸጠን ከዛ ገዛሁት የተወሰነ ብዙ ባልክ ገዛሁት ደስ ብሎታል ሰውየው እኔም ተማርኩኝ ከሱ it's not wrong to see ለምሳሌ አንዳንዱ we have some experience ይመጣልና ይመስለዋል he start to become bias ይመስለዋል በቃ እንደዚህ ነው የሚፈልገው አይተምስ ይሄ ነው የሚሄደው ስለቆማ አፈር ተወሰነ ሰዓት it doesn't work እንደዛ you need to be there አንተ ራስህን ባለሱቅ መሆን አለበት by the way we have two outlets የራሳችን አለን ሁለት ሱቆች የከፈትናቸው ኪዮስክ እሱ ለሴልስ ለምናምን አይደለም just to keep on understanding the market it's በጣም ማርኬቱ ይቀየራል every day አዲስ ነገር አለ ስለዚህ to be in the market ራሳችን always I make sure that to get የነሱ ፊድባክ እዛ ያለው ዛሬ ምንድነው ሰው ዛሬ ምን ገዛ እንደዚህ አይተም ከገባ ስንት ይቀመጣል ሸልፍ ላይ ምንም ብትቀመጥ ያንተ ከስተመር አንደርስታንድ አታርገው because ሰው ሐሳቡ ይለያል ሲማር ኖሌጅ ሲያገኝ ይቀየራል የሱ behavior ይቀየራል የሱ purchasing habit ይቀየራል consumption power ይቀየራል ኢንዱስትሪው ራሱ ድሮ ለምሳሌ ባንክ ሎንስ አለ አሁን ተዘጋ it affect also the retailers in somehow እነዚህ ሁሉ ኢምፓክት ብዙ ፓራሜትሮች አሉ ስለዚህ you can just say I know my customer ከባድ ነው በጣም ከባድ ነው to know your customer ስለዚህ I think one of the things is know your customer very well understand him very well ከዛ በኋላ once you understand him you will know his needs እና ስታቀርብለት he will be ready to be your client በዛ ሰዓት you can say yeah I can raise money on አንዳንዱ ለምሳሌ startups as you mentioned fund ነው ይላል ይሄንን ብር ካለኝ በቃ I will grow I will eat አዲስ አበባ I will እንደዛ ብዙ energetic startups አሉ ግን money በኋላ ይመጣል the smart way is how to start with the minimum resources that you have ይሄ በጣም important part ነው አሁን ምን አለኝ resources ብር መሆናል የለበትም always maybe a family member who have experience that are resources friends who have been opening this startup before that's a resources እነዚህ እኛ ለምሳሌ አንድ ሰው Buy2go መክፈት ከፈለገ who's currently Buy2go ላይ ያለው that's a resources that I know I need someone to network me with Khaled so I understand እንዴት ነው የሱ mistakes ምን ነበረ መማር አለብኝ አይደል ስለዚህ that's a resources ከዛ በኋላ ይመጣ the financial resources financial resources በጣም ሪስኪ ነው እኔ አልወድም even አሁን ብዙ ኢንቨስተሮች ቪዚት ያደርጉኝ ኢንቨስት እናደርጋለን ሲሉ okay hold on for a while ላለው ለምን ብር it's responsibility ማንም ሰው ሲመጣ አንተ ጋር it's your name it's your image ሲሰጥህ አንድ ነገር what's his የሱ revenue ምንድነው የሱ share ምንድነው የሱ how to make it win and win እንደሚሉት ብር ያጣላል ስለዚህ you need to take care always of the amount investment የምትወስደው እና am I really in need for investment or am I need for people or I am need for networking or am I need for to understand the marketplace አሁን ስናይ there is some NGOs that help in doing capacity building maybe I don't have the talent ብር የለኝም hire graduate ፈልጋለሁ ግን I want him to be my CFO I want him to be my CMO ስለዚህ ያንን ሰው እንዴት I can build his skills that's a resources I will go to any organization which is open now አሁን እንዳውም ይሻላል እኛ ስንጀምር 2017 ኢኮሲስተም ስታርታፕ ኢኮሲስተም ምንም የለም ግን ስናወራ በዛሬ ኢንኩቤሽን ሴንተርስ አሉ ment ያገዘነው ብዙ all startups we have science and museum you can showcase your startup and network with people እንደዚህ አይነት ኢኮሲስተም አሁን የተፈጠረ ነው so this is the right chance for any startup to go start to network partner
get the knowledge, talk to customers. ከዛ በኋላ when ይሄንን ሁሉ ሲጨርስ ሬዲ ሲሆን ብር ይሰጣል። ሱቆቹ እዛው ሰፈር አካባቢ ናቸው፣ ላንተ ቀረብ ያሉ ናቸው። actually አንድ ደንበኛ አንተ እንዳትሆን እንጂ ሌላ ቦታ ናቸው actually። እሺ ቢዝነስ ዲቨሎፕመንት ለካምፓኒ ምንድነው የሚጠቅመው? ሲጀመር ቢዝነስ ዲቨሎፕመንት ራሱ ምንድነው? one essential ነገር see as I told you መጀመሪያ ላይ when you define roles as a CEO mostly roles ሰው የሚያስበው is networking, raising capital, communicating with the partners, that's the role of CEO, and managing or leading his team. ግን በስታርታፕ stage it doesn't work in this. Now it comes business development. I always mbalaw business development መሆን አለበት። ምጠጣው እሱ ነው፣ ምተኛው እሱ ነው። Everything should be business development in my life as a startup. ለምን I'm in early stage, I need to grow my business very fast. ታርጌት አቺቭ ማድረግ አለብን። የራሴ ታርጌት ነው ሴት ማድረገው። ለምን I don't have አለቃ የለኝም። የራሴ አለቃ if I'm በቃ ስታርታፕ መሆን ፈልጋለሁ ካልከሮ entrepreneurship መሆን ፈልጋለሁ you have to know that አንተ የራሴ አለቃ ብዙ responsibilities አለበት፣ ብዙ ኮሚትመንት ያስፈልጋል። ዛሬ ድካም አለብኝ ነገ አደርገዋለሁ ማለት የለም። that's not an option በአንተ ላይፍ። ስለዚህ you have to think, set targets. ዛሬ እንዴት my business status ዛሬ as I told you መጀመሪያ I use as is analysis and to be gap analysis. So ዛሬ የት ነኝ? ዛሬ I'm having 100 customers and now I need by the end of the year 2000 customers. እዛ ለመድረስ ምን ያስፈልገኛል ማወቅ አለብህ። እንዴት አውቀዋለሁ? I go and search for other use cases, successful use cases. ምን ሰሩ እነዚህ ሰዎች to reach 2000? ከዛ I will start to work on it. That's part of my development, my business development. It's not only about capacity building, team ምናምን no. መጀመሪያ find out ምንድነው የምትፈልገው? your main objective. Reaching the 2000 is my main objective. በኋላ I will calculate revenue, በኋላ I will calculate team ፈልገው፣ በኋላ I will calculate ስንት ብር ፈልጋለሁ። መጀመሪያ ላይ ምንድነው የሚፈልገው in the coming year? 2000 shops. በቃ now I work to develop my business from 200 customers to 2000 customers. ያንን should be the first ሐሳብ or the first ነገር on business development ላይ ብዙ methodologies and models አለ. You need to have a clear business generation model. You just sketch your model very well. You need to understand your model very well because models by experience always should be customized. You don't change the model, ግን you need to customize it. ዛሬ we are providing በእኛ ለምሳሌ ዛሬ we're providing full supply chain. We have warehouses የራሳችን አለ፣ ሎጂስቲክ የራሳችን አለ፣ everything የራሳችን ነው። ግን tomorrow እኔ አልፈልግም። I want to partner with logistic company. I want to partner with warehouse leasing companies. ስለዚህ I want to outsource more to reduce my fixed costs. ስለዚህ ያንን ለማድረግ ሁሉ I need to wait for the ecosystem እስከሚዘጋጅ። ግን at the same time it's part of my development የምፈልገው. So that will change also my model. Now my model is I have all the supply chain. Tomorrow I might be suddenly marketplace. So I change the model. It's normal that you customize and you fix your models. Business development ከተያይዞ ስፔሻሊ ስታርታፕ ላይ like ሎንግ ተርም ጎል ይኖርና ግን ሎንግ ተርም ጎሉ ላይክ ትንሽ ሂት ለማድረግ ጊዜ የሚፈጅ ነገር ምናምን ሊሆን ይችላል። የዛኔ ላይክ ያለውንም በጀት ሪሶርስ ኮንስትሬንትም ስላለ በርናውት ማድረግ ይኖራል። ሶ you have to የሆነ ሾርት ተርም ጎል መኖር ሊኖርበት ይችላል። ሬቪኒው ለማመንጨት ላይክ ከሎንግ ተርም ጎሉ ጋር የሆነ ያህል ክፍተት ያለውና like how should ስታርታፖች እንዴት ነው ማኔጅ ማድረግ ያለባቸው እንደዚህ አይነት ኬዞችን? Yeah. So as a startup ይሄ በጣም I think 80 or 90% of startups face የሚያደርጉት ነገሮች ናቸው። So
አሁን let's say you started the new company ያወራነው በፊት የነበረው ነገር need እሱ ካለ ማርኬት ሬዚስት ያደርገው because of ለምሳሌ huge opex cost ካለው ያንን የሚመጣውን next step not changing the goals need ካለ not changing the goals look for resources አሁን it's time አሁን ነው የምታውቀው I have the market need አለ የኔ product everything ግን opex በጣም ከባድ ነው I'm start to burn they just burning cash ስለዚህ ምንድነው የሚሆነው በዚህ ሲናሪዮ ላይ you need to look for resources partnerships you need to try to reduce ያንተ burn የምታደርገው ነገሮች by utilizing the resources around you ይሄ one the second scenario የሚሆነው where you don't have the need idea you believe that workable ይሆናል የተወሰነ ጊዜ በኋላ and you're dedicated እሱም ብዙ አድቫይስ አላደርግም ስታርታፕስ በዚህ ላይ የሚለው እኔ ፍሪዝ do something else ሌላ ነገር ስራ አይዲያ እንደተው ግን at the right time at the right place ጀምር be back again when the market is ready when the need is available በዛ ሰዓት መመለስ ትችላለህ ግን ከፈለገስ ነው I will stay I'm ready to burn cash more and I will generate other incomes from other businesses he can do it ግን again lose focus ካረክ በአንድ አንዳንዱ one of the practices ያየሁት አንድ ድርጅት maybe 50 products አለው I'm in travel and tourism ይልሃል I'm in fintech I'm in e-commerce I'm and at the same time he don't have the budget for all this kind of startups ከባድ ነው በጣም እኛ ሞክረናል እንዳልከው I have successful two businesses ጎቴክ የጀመረው 2017 ነው እስከ ዛሬ we are one of the top service providers like Ethiopia we focus only on one product ከኢትዮጵያ ጋር የሰራን ግን successful ያደርገን ምንድነው ቲም የሚሰራው እዛ 32 ሰው ነው ያለኝ ቲም እዛ ያለው 32 people are focusing on one thing ስለዚህ they become specialized በዛ ነገር እኔም ሲታው እና Buy2go ሲጀምር you know startup he somehow emotional ነው ለሱ business it's like your baby raise ያረከው ነው raise ያረኩት ከዛ በኋላ I decided to start Buy2go passion ወደ Buy2go መጣ እዛው ስለቀው even በግድ ነው የለቀኩትና እዛ ነበር ትሬን ያረጋችሁ ቲም ሬዲ ነበረው እነሱ ሃንድል አረጉት እስካሁን it's been almost 3 years Buy2go ላይ እነሱ በደንብ ሃንድል ያረጉት ነው ግን again the secret behind it ምንድነው we know what we're doing there is need for our products we don't need to scale አሁን ጎቴክ scale አላረኩም እኔ raise አላረኩም because I don't need it እንዳልከው so I'm not burning on it ስለዚህ አሪፍ ይሄድ ግን at the right time I'm going to scale up when the operator because I have one customer the operator so when the operator decide to scale up የሱ businesses በዚህ product ላይ እኔ ከሱ ጋር መስከል ማድረግ አለብኝ በዛ ሰዓት I will need more raise የማደርገው ነገሮች so when I started Buy2go and jump from GoTech to Buy2go it's because I knew that I will not add value anymore እዚህ ላይ let me do my Buy2go now once I'm in Buy2go now I'm again emotional attached to my new baby አሁን ሌላ ብትሄድ ብትለኝ አልችልም ግን we invest in another startups also especially my partner he's also my friend and አብረን የተማርነውና ያደግነው together he have own applications one of the good applications the market ላይ ነበር it's one of our sister companies ስም ላይ የራሱ ሰው አስቀምጠን ነው ራሳችን we did not do it we have the experience we don't lack the experience can we have focus ማድረግ ያለብን በአንድ ነገር ቢልድ ላድርገው ልማረው አንደርስታንድ ላድርገው every day አዲስ ነገር እየተማርን ነው እየሄድን ነው Buy2go so I'm not willing to go another services ያንን the challenge የሚያደርገው ሌላ startups I think ብዙ ሰርቪስ ይጀምራል he might generate some revenues from some services ግን growth ላይ
I don't know maybe successful ይሆናል ግን በኔ የማየው growth ላይ በጣም ይከብደዋል. You will not be able to scale fast. ያው አንድ ቢዝነስ ሲሰራ ሲኦ አለ ወይ ኦነር ይኖራል ስለዛ ስፔሲፊክ ቢዝነስ የሆነ ያክል ኖሌጅ ሊኖረው ይገባል ወይስ ደግሞ አንዳንዴ ምን አይነት ኦፕሽን ይቀርባል በዛ ዙሪያ ላይ ስፔሻሊስት የሆኑ ሰዎችን ወይም ማስተርማይንድ ግሩፕ ነው የሚባለው እንደዛ ሰብስበን መስራት ይቻላል አይነት ነገር አለና እንዴት ነው ግዴታ የሆነ ሲኦ በዛ ቢዝነስ ላይ ልምድና ኤክስፒሪየንስ ሊኖረው ይገባል ወይስ ደግሞ ነው አስፈላጊ አይደለም የሆኑ አይነት ግሩፖችን ማሰባሰብ የሚችልና እነሱን ሊድ ማድረግ የሚችል ከሆነ ስቲል ሰርቫይቭ ማድረግ ብቻ ሳይሆን ሰክሲድ ሊያደርግ ይችላል የሚባል ነገር አለ እንዴት ነው እሱ አካባቢ እሱ ላይ I can tell you CEO he might own the product የራሱ ፕሮዳክት ይሆን ይችላል and he's in love and attached with his product it's a problem also to be attached a lot lanta baby so and then he have the cash he's an entrepreneur he just invests in startups ከዛ በኋላ እነሱ ራሳቸው they are the founders of the products they own the products one of the idea is there should be someone who own the products እዛ ላይ ፎከስ የሚያደርግ የሚሰራበት አንተ ትረስት የምታደርገው as an CEO or investor or even investors ሲመጡ or VC companies ሲመጣ it's not about only your model I was having conversation with the startup and he was like I have the best technology I have AI including ምናምን ብዙ ነገር ያወራኝ ግን at the end of the day technologies ታውቃለህ ብዙ ready technologies አለው you can use them the problem is not the technology አለው በየቦታው the problem and the main value የሚያደርገው is the person who own the product ስለዛ ነው venture capitals NGOs ሲመጡ ምንድነው evaluate የሚያደርገው founder መጀመሪያ ላይ or the owner of the product man what's your background is even ያንተ related ካልሆነ ለምሳሌ አንዱ is a doctor ግን he open an e-commerce let's say ግን because of his love ለe-commerce and attachment to the products he have knowledge better than the other guy who is trying to just make money from e-commerce so ያንን ሁሉ ማን ነው evaluate የሚያደርገው venture capitals plus the NGOs ይመጡ they analyze you they have certain questions they ask you regarding your backgrounds are you willing to leave the አሁን ለምሳሌ raise አድርገናል when are you planning to exit are you planning to go IPO are you planning to go other countries this kind of questions to reach ምንድነው ያንተ ፋውንደሩ ሐሳቡ እንዴት ነው what kind of mindset አለው does he really love what he's doing እነዚህ ነገሮች በጣም essential ናቸው for founders አንተ ስትላቸው ነው I have 6 7 8 products and I love the 8 products so how you manage your time የት ነው የምትሰጠው these people are experienced ሲመጡ አንተ ጋር you can't tell them that I love the 8 products and I'm giving my time I can manage I give 1 hour every day for one product they know it they know it very well so I think it's a bad question no I don't know how to answer it can being a CEO for your own products it's the best አማራጭ የምትወደው ነገር ለመስራት also if you have a lot of cash you could invest in some other people who love what they're doing that's another አማራጭ and you be the CEO again your role maybe in management side ይሆናል so all options I think it might be workable again I didn't practice it so for me I love what I do and I'm the CEO and I will not leave it okay እንደዚህ ከካምፓኒ ስትሄድ like አንተ የተሻሻለ የሄደው ወይ የተማርክበት የሄደውን ነገር የምትላቅ ዋነኛ ነገር ምን አለ እንደዚህ yeah so I think ብዙ ነገሮች አሉ የምትማራቸው my first company ለምሳሌ
let's say GoTech, let's start with GoTech, which is in Ethiopia. እሱ ላይ ብዙ ሰራሁኝ። ሲጀምር it was me and ሰራተኛ ሁለት ሰው ብቻ። After 4 years we became 55 ሰራተኛ, and then we reduced to 32. መጀመሪያ የተማርኩት because እዚህ አልነበርኩም how employees in Ethiopia behave, how they think, their mindset, what's their limits, እንዴት የነሱ learning journey እንዴት ነው, how fast they are. You need to understand your team. You need to sit with your team always, talk to them, feedback ከነሱ መስማት. It was easy with 30 people, 20 people. ግን ሲሄድ ወደ Buy2go 182 አለ. I can't sit with 182 ከተቀመጥ ሌበር አለ, ብዙ different locations አለው። ስለዚህ you will start to have more, you need to do SOPs, you need to have the right procedures to understand እነዚህ ሰዎች እንዴት እየሰሩ ነው, how to evaluate them, what kind of KPIs I need to ለምሳሌ በኔ after 5 p.m. always I sit and I try to evaluate sales. I see the numbers, I see performance of laborers, how fast they were in products. I see what kind of new ideas. We have an employee board where sometimes I go and read and revise የነሱ ideas. ስለዚህ ያንተ ወይ ይቀየራል። በፊት አንድ ቴብል ላይ ሰብስብ all the team ትቀመጣለህ, you discuss, you come up with a new plan, ትወጣለህ. That's your role. Now no, you have a lot of employees. ስለዚህ there should be a way to communicate, and the best way I believe is by having the right procedures, right KPIs, so you can understand and set for them the next goals. Yeah. Okay. እሺ ወደ ቀጣዩ ርዕሳችን ለመሄድ እንሞክርና ቢ2ቢ ቢዝነስ ምን ማለት ነው ሲጀመር? Okay, B2B is business to business. አሁን we have B2C, we have C2C, we have B2B2C. There is different models in e-commerce. የኛ we are focusing on businesses only. ግን businesses ብቻ ሳይሆን mom and pop-up shops. When we say B2B መሆን ያለበት ሁሉም ቢዝነስ ላይሰንስ ያለው የኛ ከስተመር መሆን አለበት. That's the ግን when we come we said FMCG. አሁን አጥብ ነው niche market, only FMCG. ከዛ ስንመጣ ከFMCG በኋላ we said mom and pop-up shops where small kiosks ሰፈር ውስጥ ያሉት ብቻ. So now we have a target customers with again the model sim as an e-commerce B2B, business to business. I have another app that will be launched soon under GoTech, which is focusing on B2C. Now on B2C, different model now. Businesses, which is us, will focus on consumers, end consumers, the end user of the product. So model, it will be totally different on delivery, on capacity, on the product rasu. For the end consumers የሚለይ ነው. So that's the difference B2B and B2C. I think ከነዚህ ቢዝነሶች ጋር ወይም ኪዮስኮች ጋር ስትሰሩ ካሽ ኮሌክሽን እንዴት ነው እዛ አካባቢ ያለ? problem. That's the challenge እኛ ብቻ ሳይሆን everyone. Always cash collection is the biggest I think challenge for such kind of models. አሁን ትንሽ I think hopefully fintech companies will help us. ከብዙ እያወራን ነው ግን their plans are coming. They need to onboard እነዚህ ሁሉ ሾፖች I wish onboard ቢያደርጉና they start to bonus መስጠት ለነሱ they start to burn cash. ባጭሩ so these shops, these merchants እንዲጀምሩ ዩዝ ማድረግ the wallet available ያሉት በዛ ሰዓት እኛ ነርፋለን. it's a solution ለኛ ግን ባሆኑ it's a traditional way. የኛ sales ይሄዳል, collect the cash, deposit bank, post on Telegram, we follow up the deposit slips, which is the headache አለ. So that's the only part automate ማድረግ ያልቻልነው በእኛ as an e-commerce company.
ግን I hope other wallet and fintech companies በሱ ላይ ቢሰሩ ትንሽ I think it will help all the ecosystem. ፕሮዳክቶችን ስትመርጡ አይ ቲንክ ካልተሳሳትኩ ወደ 49 አካባቢ ነው አይደል የምትይዙት ፕሮዳክት ከተሳሳትኩ ታርመኛለህ እንዴት ነው የምትመርጡት ላይክ ዘ ፕሮሰስስ ምን ይመስላል ለምሳሌ ከኮካ-ኮላ ጋር መስራት ስትፈልጉ እንዴት ነው ፕሮሰሱ ከነሱ ጋር ፓርትነር ለመሆን so አሁን ያለን by the way 49 suppliers ነው number of products ያለን 243 okay products or SKUs እንላቸዋል so አሁን that's maybe a ከባድ also ነገር you need to do the research again because FMCG seasonal ነው እንዳልኩ so fast መሆን አለበት ማርኬት ላይ ዛሬ ማርኬት ለምሳሌ ኮካ ኦሬንጅ ለምሳሌ ያላቸው for this week so retail effect ያደርጋል retail he will have highest demand for orange ስለዚህ what are you and stock አለ or you were not available በዛ ሰዓት so ስናወራ እንደዚህ አይነት of opportunities የሚመጡ በእኛ industry that is so fast ስለዚህ we have something called demand specialist የሱ ስራ always market ላይ ነው he make sure እነዚህ kiosks ምንድነው items ያላቸው ማነው new item የገባ what's the demand ዛሬ we'll not speak in the demand for 1 month or week ዛሬ we have to speak ዛሬ ምን አይነት demand አለ ሱቆች ላይ ilahal suddenly ketchup ጠፋ and product ጠፋ except the basic products like waha coca also it's one of the products that's always available can especially imported products እነዚህ ከማርኬት ላይ ብዙ ይጠፋሉ so how to make it stable እነዚህ ሾፖች that's another ስራ so our demand team they are doing that job very well we do the forecasting our platform also help us to understand the consumer behavior forecast for us what's his next order except if there is another parameters of consumption power or ለምሳሌ lately challenge ያገኘ ነው because of the roads የሚሰሩ አዲሶች road ብዙ ሰው access ወደ shop ከበደው ስለዚህ ቅርብ ስለሆኑ ሌላ shop ይሄዳል ስለዚህ ያንን shop የሱ አሁን turnover of products or inventory turnover longer ይሆናል ስለዚህ ያንን such type of our system will forecast ነገ ይፈልጋል ኮካ and actually there is another thing መሬት ላይ so that's why we have demand specialist that's why we have, as I told you we have to be እኛ መሆን አለብን close እዛው ላይ ከስተመሩ ጋር always መሆን አለብን አንደርስታንድ ለማድረግ ምንድነው ዛሬ የተለየ ምንድነው አዲስ ነገር አለ መንገድ ተዘጋ ቤት ፈረሰ ብዙ ነገሮች ስላለው እዛ መሆን አለብን ፕሮሰሱስ ምን ይመስላል አዲስ አምራች ወይም ፋብሪካ እናንተ ጋር ሊሰራ ሲፈልግ እናንተ ናችሁ አፕሮች የምታደርጉት ከሆነስ እንዴት ነው ፕሮሰሱ የሚሆነው actually መጀመሪያ ላይ እኛ ነበር ሁሉም አፕሮች ማድረግ ሄዳለን I remember I went to ራሴ ሲጀምር I went to maybe 30 or 40 ፋብሪካዎች እና በዛ ሰዓት you know capital incentive ነው to get to purchase products and to be distributors እስከዛ ካሽ የለንም ስለዚህ I was please I need credit እሱን ለሳምንት ለሁለት ሳምንት ባንክ ጋራንቲ የለህም በዛ ሰዓት we start with 3 vehicle ብቻ ነበር የጀመርነው ስለዚህ ከባድ ነበር በዛ ሰዓት ግን ዛሬ because of the trust gain ያደረግነው ከሰፕላየሮች ራሳቸው አዲስ ሰፕላየር ካለ ይደውልናል ይመጣል I have this product እንዴት እንስራው እንዴት ፕሮሞት እናድርገው ማርኬት ላይ ሁሉም Buy2go የሚፈልገው as a suppliers የነሱ ፕሮዳክት available እንዲታይ ይፈልጋሉ የድሮ አይነት ሞዴል ዳምፕ ሆልሴለሮች ላይ እና ሆልሴለር ይጠብቃል ካስተመርስ ከሚመጣ that process አይፈልጉትም የነሱ ፕሮዳክት በየሱቁ ማየት ይፈልጋል ፕሮዳክት availability በጣም ኢምፖርታንት ነው ለኤቭሪ ፋብሪካ ስለዚህ እኛ ያንን ሰርቭ እናደርጋለን for the manufacturers with the route optimization tools with the RTM model እኛ ጋር ያለው እሱ help ያደርገናል so ይመጣል ሰፕላየሩ እኛ ጋር ወዲያው we see the product we negotiate prices ከነሱ ጋር ከዛም demand specialist ይወርዳል sampling ይሰጣል different ሱቆች again we try to research on the need of the market
again እመለሳለሁ ለኒድ because it's ነው በጣም important እኛም ሞክረናል የተወሰነ ፕሮዳክት ዝም ብለን ወስደን ገብተን ማርኬት ላይ ኒድ አልነበረም so በኋላ ምግብ ስለሆነ expiry date አለው ምናምን challengeable ነው so አሁን we make sure sampling ግን ወስዳለን ሱቅ ላይ accept ካረገውና በቃ ፈልገዋለሁ price is good ካለ start to negotiate ከሰፕላየሮች ጋር እናንወስዳለን እና distribute እናደርጋለን okay B2B ላይ like ከቢዝነሶች ጋር ሲሰሩ like አንተ ውጭ ዓለሙንም ስለምታውቀው የኢትዮጵያ ካልቸር ምን ኢንፍሉዌንስ ያደረገው ምን አይነት ኢንፍሉዌንስ ነው ያለው like ከኮንሱመር ቢሄቪየር አንፃርም ካለው ቢዝነስ ፕራክቲስም አንፃር ምን አይነት ኢንፍሉዌንስ አይታል ኢኮመርስ ላይ ኢትዮጵያ ገና ኤርሊ ስቴጅ ላይ ነን ብዙ ነገር ያልተሰራው አለው ለምሳሌ if we speak best practices ላይ in e-commerce delivery ስናወራ ጊተር or ስናወራ other e-commerce companies they promise delivery in 10 minutes so ገና ነን እኛ እዚህ የምናወራው minimum አሁን I think 40 or 45 minutes ነው currently ያለው እኛ as a B2B በእኛ ኢንዱስትሪ ላይ we promise next day delivery so that's how also other እንደኛ የሚሰሩት B2B FMCG ላይ ፎከስ ያደረጉት 24 ሰዓት ፕሮሚስ also ያደርጋሉ ግን ብዙ ነገር አትሰራም ፔመንት ፕሮብለም አለ ሪተርን ፕሮብለም አለ እዚህ ገና ኦርደር አረገ ወጣ አይካው ፔመንት አድቫንስ ስላልሆነ እንደ ሌላ ሀገር አይ ካን ቼክ አውት and pay ስለዚህ እዛ ስደርስ አው አልፈልገውም ይላል ይችላል ስለዚህ ያንተ ከስተመር ነው ሁለት ኦፕሽን አለ ወይም በግድ ወሰደው ትጣላለህ ከሰጋ or እሺ thank you ትላለህ ለተመለሳለህ and then you have fuel cost you have driver cost you have sales cost you have operational cost ይሄ ሁሉ አትስታረገው በጣም ኮስቲ ነው አንተ ሪተርን ሲያርግብህ አንድ ከስተመር it's another issue ስለዚህ I think ብዙ ነገር ገና የቀረው ነገሮች አሉ እንደ ኢኮመርስ ኢኮሲስተም now ትንሽ ፔመንት ስላለ I think ይሻሻል other dark stores የሚባል ነገር ኮንሰፕት አለ which is small stores by area for to deliver fast ለend consumers እኛ በእኛ ሞዴል fulfillment centers ላችኋለን where should exist beside ሁሉም ከስተመሮች እኛም ራሳችን ገና ስኬል ያደርግነው ነው አሁን አራት አለን ግን ኢትዮጵያ የሚፈልገው around 12 fulfillment centers so እኛ ራሳችን ብዙ ነገር ዴቨሎፕ እናደርጋለን ሱካ ዌራውሱ ምንድነው የሚለየው ይሄ fulfillment center one size ትንሽ small መሆን አለበት እንደ warehouse አይደለም product availability መሆን አለበት እዛ so አንተ ኦርደር ካረገህ አንድ ሱቅ to be fast to deliver it you should have dispatching fast መሆን አለበት dispatching fast የሚሆን fulfillment centers warehouse ከሆነ he will go on ከሼልፍ መንሸልፍ staging area አስቀምጠዋል መኪና ይመጣል ፒክ ያደርጋል distance አለ dispatching በጣም slow it takes more than 30 minutes 40 minutes just to dispatch the product ለምን ብዙ range of SKUs ስላለ ግን ስናወራ ስለ fulfillment center ሲሆን it's already ready order አረገ ready ነው product small size ነው እዛው 2-3 ሰው ነው የሚሰራው dispatch መኪና ላይ ያደርጋል ቅርብ distance አለው ለሱቁ or the area በarea define ነው የምናደርገው fulfillment centers እዛው ላይ አለ ይመጣል ይወስደዋል so I can promise በዛ ሰዓት in 30 minutes I'll deliver for you the product ግን በዚህ stage now it's ትንሽ far away than from delivering on time so እነዚህ ሴንተሮች ከዋናው ዌርሃውስ የመጣ ዕቃ ይሞላባቸዋል ከዛ በኋላ ከነሱ ፈጠን ያለ ዲሊቨሪ ለመሰራት ያመቻቻሉ ኦኬ በጣም አሪፍ እዛው ወደ ሎጂስቲክ እንግባና ከረንትሊ ያለው የኢትዮጵያ ሎጂስቲክስ ኢኮሲስተም ምን ይመስላል የሚለውን አንስተ ያው እናንተ ምን አይነት ቻሌንጆች እየገጠሟችሁ ነው ያ ምን አይነት ሶሉሽኖችንስ ለማቅረብ እየሞከራችሁ ነው so logistic defense target it's a big word you have the international logistic you have እኛም አሁን አንድ ኢምፖርተሮች አሉ where they need certain products እኛ ጋር ይመጣሉ and they ask us for good suppliers international suppliers እነሱ ኢምፖርት ያደርጋሉ እኛ ዲስትሪቢዩት እናደርጋለን so ይመጣል the logistic over here also the international logistic ብዙ የለም ኢትዮጵያ ውስጥ I'm not sure about the numbers ግን ብዙ መኪናዎች የለም ስለዚህ you need to wait እስከምታገኝ other problem international ያለው it's መኪና ይመጣል
ያረግፋል ሲመለስ ኮንቴነር ባዶ ነው የሚመለሰው so that's an opportunity I think for other startups to start to ይህንን ኮኔክት ማድረግ how ሌላ ሰው ከፈለጋ እንዲቀመላክ እንዴት ዩቲላይዝ ማድረግ እነዚህ ነገሮች ስንመጣ ሎካሊ main problem ያለው see እኛ I can't explain more about logistic in small areas because እኛ አዲስ አበባ ብቻ ነው ልኬት የምናደርገው so ከኛ warehouse እስከ ሱቅ ከሱቅ ይመለሳል ወደ warehouse or fulfillment centers so ያንን ለኛ there is no problems ማለት ይችላል ግን to lease or to have vanoch or other fleet on board ለማድረግ ለኛ somehow that's the only challenge ያለው city ላይ ግን ስንጀምር አሁን ለምሳሌ other provinces ይመጣል the logistic problems fuel consumption is high አሁን እናየው ተስተና because small distance ናቸው 5 I think አዲስ አበባ 545 ሜትር ስኩዌር ናት ስለዚህ ስታስበው it's በጣም short distance ነው የሚሄዱ እኛ መኪኖች ግን ሲሄድ ወደ አዳማ now high fuel consumption ይመጣል it will affect your cost so maybe electric vehicle will be a solutions for it again also the ecosystem should be ready to charge fast and እነዚህ ነገሮች stations መኖር አለበት እሱ ነገሮች የሚሻሻሉ ነገሮች I think ወደ future ላይ እና አሁን ሲታይ ብዙ EV እየጀመሩ ነው ብዙ ካምፓኒዎች stations እየጀመሩ ነው ያዩሁ ነው በየቦታው small stations ያንን it will help us shift እኛም we're willing to green economic ሁሉም ይፈልገዋል fuel consumption it's less costly ለኛ also so that I think this is the main challenge Google Map is helping እኛ በጣም route optimization ከሶሊንክ ያረክ you know distance you calculate everything ስለዚህ ያግዘናል ሌላም ጥሩ ድርጅቶች አሉ ሎካሊ GPS ኢንተግሬት አርጋናል እኛ በየፍሊቱ ያለን so we track የኛ መኪናዎች we track the behavior የሾፌሩ እንዴት እየነዳ ነው distance የሚሄደው we have KPIs የ15 ደቂቃ አንድ ሾፌር ካቆመ 15 ደቂቃ ለምሳሌ ወዲያው ኖቲፊኬሽን ይደርሳል ይደወልለታል ምን ያርክ ነው አይቆም so technology that's how help us የኛ technology to track plus application አላቸው በእጃቸው so we track them by the app ግን mostly challenge የነበረ መጀመሪያ ላይ ስልክ ጠፋ ባትሪው ዘጋ always even charger ገዝተን ነበር መኪና ውስጥ እነሱ ይሄው ቻርጀር አለ እዛ ተበላሸ ኔትወርክ የለም እነዚህ ኢሹዎች ይመጣ ስለዚህ we decided to have a GPS መኪናዎች ላይ so እያንዳንዱ መኪና ትራክ ይደረጋል የትገባ የትወጣ ይባላል ማለት ነው በጣም አሪፍ እዚሁ አካባቢ ላይ ከሌሎች ስታርታፖች ከቨር ሊያረጉት ይችላሉ ብለ የምታስበው ነገር ካለ ላይክ ቅድም ስትል ነበርና አይዲያ ለሼር ለማድረግ ያክል ምን አይነት ክፍተት አለ አሁን ባነሳው ለኢኮሜርሶች የሚያስፈልገው ሎጂስቲክስ እሱ አሁንም ያወራን ነው ከብዙ we had a good networking ብዙ startups in science and museums that participate ያደርግ ነበር startup and ሁለት ኢቨንትስ ነበሩ so I talked to a lot of logistic startups and they are ready to work ከኛ ጋር we start to utilize የነሱ logistic እኛም logistic when to integrate our applications by APIs ምናምን so it's a good start I guess ከነሱ ጋር ግን again ይመጣል maybe the type of vehicle ያለ that's another challenge ከነሱ ጋር ያወራን ነበር ነው mostly motorbike ነው ያላቸው vehicle ያላቸው ትንሽ ናቸው other they can rent ላንተ rent ስታረግ በጣም ኮስቱ በጣም high ነው so we are speaking to different startups እናም ካሉም ደስ ይለናል we want to totally outsource that okay ኢትዮጵያስ በሎጂስቲኩ ዙሪያ ወዴት እየሄደች ነው ብለህ ታስባለህ እንደ ፊቸር ምን ላይ ወዴት አቅጣጫ ነው የሚሆነው ብለህ ታስባለህ see logistic is በጣም እንዳልከው በጣም
hot topic እዚህ ብቻ ሳይሆን 3PL የሚባል ነገር አለ ዓለም ላይ እስካሁን ሶልቭ ቴክኖሎጂ ዲፕሎይ ያደረገው ማንም ሶልቭ አላደረገውም እነዚህ kind of problems አሁንም ስታይ ዜና ላይ ብታዩ ኮንቴነር ዲሌይ አለ ቪየትናም ውስጥ ታይላንድ ውስጥ ቻይና ውስጥ በኮሮና በኮቪድ ሰዓት ኢቭን ኮንቴነር ዲሌይ ነበር so logistics is always a challenge why because of time we are running with time in logistics Ethiopia ውስጥ አሁን የምታየው the fuel consumption was biggest challenge በጣም expensive ነው fuel so አሁን government የሚያደርገው ነገሩ በጣም ደስ ይላል አሁን ወደ green እየሄደ ነው with the EV vehicles that might help to reduce cost of delivery or the logistic ያሉት maybe ትንሽ ቻሌንጅ ያለው after 3-4 years ከገዛ በኋላ EV የባትሪ ኢሹ አለ ገና ትንሽ የማየው ቻሌንጅብል is የኤሌክትሪክ መኪናዎች ከተወሰነ ጊዜ በኋላ ገና ፕራክቲስ አልተሰራም ኤክስፒሪየንስ ብዙ ሰው የለም ኬስ ስተዲዝ ብዙ አልተሰራበትም so አሁን ቴስቲንግ ስቴጅ ላይ ናቸው ከ3 አመት በኋላ you will pay maybe 2 or 3 times of your የመኪናው ነዳጅ cost so that's the challenge so ብናይና ከዛ በኋላ ብንወስን ይሻላል ግን I think this is the good thing Ethiopia ውስጥ ነው we're going green ያው ቅድም ስታነሳ እንደዚህ አይነት ስራዎችን አውትሶርስ ማድረግ ነው የምንፈልገው ብለሃልና ላይክ አንዳንዴ የኛ ኤክስፐርት ያልሆኑ ነገሮች ወይም ደግሞ ቢሆንም ልንሰራቸው ማንፈልጋቸው ስራዎች ውስጥ እንገባለን አይነት ነገር ቅድም ያነሳው የኢኮሲስተሙ ያስገድደንም ሊሆን ይችላል ግን ላይክ የተመቻቸ ሁኔታ ካለ ደግሞ ቅድሚያ መሰጠት አለበት ይመስለኛል እና ሶ ምን ያክል ይጠቅማል ብለህ ታስባለህ ለአንድ ካምፓኒ እድገት በሚያስፈልጉት ኤሪያዎች ላይ ፓርትነሮችን እየፈለገ ፓርትነርሺፕ is በጣም ኢምፖርታንት ነው ኤሰንሺያል ነው ለኤኒ ቢዝነስ ካላ ፓርትነርስ መስራት አይችልም ስለዚህ እስካሁን እኛ ራሳችን ሰክሰስፉል የምንለው ያረጋን የኛ ሰፕላየሮች ነው መጀመሪያው ከነሱ ጋር ፓርትነርሺፕ ይሻላል አሁንም ኢኮሲስተም ላይ ስታርታፕስ አደር ስታርታፕስ ብዙ አሉ በሎጂስቲክ ዙሪያ አሉ ከነሱ እኛም ሬዲ ነን ቱ ፓርትነር ሌላም on warehousing leasing ካሉ እኛም ሬዲ ቱ ፓርትነር ከነሱ ጋር everyone የራሱ niche market ሲዝ እና የራሱ ስፔሻላይዝ ስራ ሲሰራ successful ይሆናል easily expertise ይሆናል expertise level የሚደርሰው ስለዚህ እኛም አሁን የምንሰራው ፎከስ የምናደርገው እነዚህ ሾፖች ላይ ኢኮመርስ ላይ ሎጂስቲክ other specific areas እኛ ላይ ያሉት even human resource outsourcing ካለው ደስ ይለናል ከነሱ ጋር ፓርትነርሺፕ ለማድረግ ነው this is the challenge አሁን የምታገኘው እና አብሮ ማደግ ለብቻ ማደግ ይሻላል always yeah ከሰው ጋር ሲኮን ሩቅ ይጓዛሉ ነገር ነው ለብቻን ትፈጥናለህ ግን አጭር ነው exactly so በጣም አሪፍ እንዲ ኤክስፓንድ ስታረጉ ላይክ ቅድም እንዳነሳው ከሀገር ውጪም የሰራችሁ ነውና እነሱ አካባቢስ ከፓርትነሮችና አግኝታችሁ ነው የምትሰሩት ወይስ በራሳችሁ ነው እንዴት ነው ያለው ያ እኛ እንዳልከው we believe in partnership በጣም even ስንወጣ ውጪ መጀመሪያ ላይ ሄድነው to check the market ማን ነው ከኛ ጋር ፓርትነር መሆን አለበት so ብዙ ፎከስ አድርገን ፓርትነርሺፕስ ላይ ግን ባንክ ይጀምራል ማን who is the best bank to work with the first question አንተ እንደ ቢዝነስ ታቋቁም እኔ even startup ከሆንክ ማን ነው እዛ ያለው ብራንች ማኔጀር ማወቅ አለበት good relation መፍጠር አለበት ያንተ ፓርትነሮች ፋሚሊ መቀየር አለበት things will be easy and very fast era and everything በጣም fast የሆነ ነው ስለዚህ አስበው አንተ if you have one transactions መፈጸም ከፈለክ you need to go ራስህን as a startup you don't have employees መውረድ አለበት you need to go to your branch waiting on the queue መጠበቅ አለበት this take you 3 to 4 hours to finalize one transaction ግን ፓርትነርሺፕ ስትፈጥር ከብራንቹ ጋር ፎከስ ከአንድ ሰው ጋር ሁለት ሰው ጋር እዛ ያሉት
እና ጥሩ ሪሌሽን ስትፈጥር ከነሱ ጋር your life will be easier በቃ ትፈርማለህ ጨርሳለህ እነሱ procedures ታስረክባለህ እነሱ ይጨርሱልሃል so that's partnership that make things easier for you you should not go to the long journey of completing things አሁን እኛ ለምሳሌ ስናወራ ስለ let's say product ስናወራ እኔም መሄድ እችላለሁ ሲፈልግ እቃ I will go to this fabric እና ገዛለሁ that's one way ከዛ I will sell ከዛ በኋላ ሄዳለሁ እና ግን ገዛለሁ that's one way to work ግን ምንድነው መሻል this is not the right way I'm losing time losing money energy losing ያርኩ ነው ስለዚህ the smart way I will go and do strategical partnership ከነዚህ ሰዎች ጋር በቃ this is my key points people የናንተ key points people እነዚህ ናቸው I know them ማን ነው የከኛ ኢኮሲስተም ውስጥ አድ ማድረግ ያለብኝ ቼክ ሳረግ ከነ human resource it's not partnership ለምሳሌ ካልክ our partner ለምሳሌ ከኮካ partnership ሰርተናል ይካይሰታል everything is good እዚህ ያልኩም ማን ነው ሰዎቹ እዛ ያሉት እነዚህ ሰዎች ጥሩ ኔትወርክ መስራት አለበት ፋሚሊ ወደ አንተ ሲስተም ማምጣት አለበት they should know ያንተ ቢዝነስ እንዴት እየሰራ ነው ያንተ ቻሌንጅ ምንድነው አንዳንዱ ይልሃል ነው ለምን ኢንቮልቭ አረጋዋለሁ የኔ አይዲያ ይወስዳል የኔ it doesn't work እንደዚህ ፓርትነርሺፕ ማለት ኦፕን መሆን አለበት ና እንደዚህ ነው የምንሰራው 1 2 3 አንተ ማገዝ የምትችለው በ1 2 3 maybe እሱ ሌላ ሐሳብ አለው ይልሃል ነው እንደዚያ ባንሰራ ይሻላል በዚህ ወይ ብንሰራ ይሻላል ኢንቮልቭ ማድረግ ያንተ ፓርትነሮችፕ one you partner ከነሱ ጋር to help you achieve your goals ከዛ በኋላ second እነዚህ ፓርትነር የምታረጋቸው ወደ አንተ ኢኮሲስተም they should be part of it not just partner ማለት ነው daily even weekly ሁለቴ ሶስቴ ከነሱ ጋር መገናኘት አለበት they should be part of a family በአንተ ቢዝነስ አንተ ከሌለ ማን ነው ሌላ ሰው እዛ ያለው they know already ማን ነው ያንተ ቲም ስለዚህ that kind of ecosystem ለመፍጠር በጣም ቻሌንጅብል ነው ግን once እዛ ስትደርስ ታያዋለህ ነገሮች ለብቻቸው ይሄዳሉ you will see that እቃ ወረደ ሴልስ መጣ ወሰደ እቃ ሄደ ፕሮብለም ነበረ ፔመንት ላይ ክሎዝ ኦልሬዲ አረገ ፋይናንሱ አንተ የለህም በሱ ላይ and this is the right thing እኔ in the early stages አንተ ሁሉ ነገር ታረጋለህ ግን በኋላ አንተ you should not be involved እሱ ነው ቻሌንጅብል መፍጠር ቲም that አንተ ያለ ወይም ከሌለ ሲስተሙ መስራት አለበት እኔ tomorrow ለምሳሌ አሁን I'm out of Gotech ግን same things እየሰራ ነው my partners know me እስካሁን ይደውልልኛል I'm not there ግን ይደውልልኛል እንደነ እንጠይቃለን ኖርማል ጥያቄ it's normal because we created families እዛ ላይ ከነሱ ጋር ኢንቮልቭ አረግናቸው they trust the company they know Khaled ምንድነው የሚሰራው Khaled ከሌላ እንደዚህ 1 2 3 ሰዎች አሉ እነሱም ይሰራሉ even we have high turnover የተወሰነ ጊዜ ነበር በኮቪድ ምክንያት ብዙ ወደ ቤተሰብ ተመለሱ ክፍለ ሀገር ተመለሱ we had somehow high turnover of employees እና እኔም አልነበርኩም መጣሁኝና ተመለስኩኝ ግን የኔ ካምፓኒ ኖርማሊ ሄደ ነበር I was surprised አዲስ ሰራተኛው ገብቶ because they know the company they know the procedure እንደዚህ አይሰራም ይሉታል ነበር የኔ ፓርትነሮች እንደዚህ ማድረግ አለባችሁ ይላቸዋል for the new ሰራተኛ ከዛ ሲጠይቅ አበር ሰራተኞች ድረው እንደዚህ ነው ይሉታል so እንደዛ አይነት ኢኮሲስተም መፍጠር አለበት ብዙ ስራ ነው as a startup ግን in the long term ያንተ goals or strategical partners በደም መምረጥ አለበት ወደ አንተ ማምጣት አለበት እሱ ላይ ግን አሁን ያደረክ ያለከው ቤተሰብ ነው የመሰረትክ ያለው ማለት ይቻላል ከነዚህ ከፓርትነሮች ጋርና እንዴት ነው የምትመርጠው ከማጋ ቤተሰብ ሊሆን የሚለው ነገር እንዴት ነው የሚመረጠው again it depends on your goals what's your objectives how I define my objectives ለምሳሌ አሁን ሳወራችሁ I told you we have a plan that to empower women okay ማናቸው አሁን help የሚያደርጉኝ again the resources utilize my resources I sit and think NGO ላይ ማን ማውቀው ሊስት አወጣለሁ እነዚህ 1 2 3 4 5 ሰዎች አውቃለሁ I start to communicate them እንደነ ምን ያረክ ነው ምን still በዛ organization ና
እሺ I have this kind of idea project, can I meet someone የኔ idea explain ማድረግ ፈልጋለሁ so I utilize resources ያለኝ currently even small resources ካለ እኔ ለምሳሌ ኢትዮጵያ ውስጥ I didn't live እዚህ የመጣሁት እዚህ 2016 ነው ስለዚህ ብዙ ሰው አላውቅም ፋሚሊን የለንም እዚህ ስንመጣ ግን how we start I start from gym I start from market I make friends you go you should have an impact places you go you don't know in restaurant የምትቀመጥ አደገቡ ላይ you open a conversation in a hotel or something that person you don't know ምንድነው የሚሰራው you don't know anything about him that time ግን when you have a positive impact ከሱ ጋር ነገ ስታገኘው ሁለተኛ ሶስተኛ አራተኛ ሌላ ቦታ ከሰራ he already know oh I have seen you you took my number it was a good conversation you created መጀመሪያ ላይ ስለዚህ left ላይ የምታገኙት ሰዎች ከነሱ ጋር you open a conversation ዝም ብለህ so you don't know ማናቸው ግን when you start to accept the community ያለ አደገበህ and you need to know everyone and you have an impact ከነሱ ጋር ስትተዋወቅ you will be surprised በኋላ I was surprised that አንዳንድ ቦታ ሄድኩት lift ላይ የታወቁት ሰዎች ነበሩ for example ከናንተ even Mereb technology lift ላይ ነው የታወቅነው መጀመሪያ ላይ ዛሬ we're speaking about our businesses and everything ስለዚህ you don't know ምንድነው future የሚያመጣው ስለዚህ always know people expand your network ከዛ ስትሄድ እዛ የነሱ resources ይኖራል even እሱ ማገዝ ካልቻለ ይልሃል I know organization fund ያለው to empower women in your ecosystem ያሳውቃል and it's your opportunity በዛ ሰዓት if you can convince them you get the deal once you convince them you are there you achieve your objectives so again objectives is very important you need to know ምንድነው የምፈልገው ምንድነው ማድረግ የምፈልገው ከዛ you start to list your resources ከዛ you start to utilize your resources okay በጣም ደስ ይላል ከፋይናንስ ጋር ተያይዞ ከኢትዮጵያን ፋይናንስ ሴክተር እንዴት ታየዋለህ it's gonna early stage ላይ ነው also ብዙ ነገሮች ኢትዮጵያ ውስጥ early stage ላይ except coffee so finance sector በጣም አሁን ልዩነት አለው በጣም ዲፈረንስ አለው it could be positive it could be negative I'm not sure ግን ብዙ ልዩነት አለው ከምናየው በፊት ትንሽ ይሄ ሊሚቴሽን የተሰራ እና ፋይናንሲንግ ለቢዝነስስ ፍሪዝ የተደረገ ከናሽናል ባንክ ትንሽ ቻሌንጅብል ሆነ ለፕራይቬት ሴክተር especially ለስታርታፕስ startups ከበፊትም nobody trust them collateral investment raise ማድረግ አትችልም loan መውሰድ አትችልም ስለዚህ በጣም ቻሌንጅ ነው ለስታርታፕስ so now there is some projects የሚሰሩበት also meant Ministry of Innovation to fund startups by collaborating again partnership with Korean with JICA with GIZ different organizations ያሉት to support and to build the capacity of startups so any startup it's a chance if I'm startup sitting watching ይሄንን program or any program ነገ ሄዳለሁ ወደ ምንድነው ያላችሁ እላለሁ it's the right time ለመነሱ push ያደርጉ ነው አሉን organization push ያደርጉ ነው so go and get this chance go and showcase your idea go to the stages on stages alone at least where startup can showcase so and also they have spaces incubation centers where they can also use it as offices ለራሳቸው also I heard that the startup policy አሁን እየተቀየረ ነው which is all እነዚህ opportunity ነው ለኛ so early stage startups time for you to go finance sectors እና ወደዚህ ላይ በስታርታፕ ሪሌሽን ለማድረግ ነው ለስታርታፕስ ገና ነው accept what the mint is doing as banking sector ትንሽ challengeable ነው at this time ግን hopefully ይከፈታል other thing አሪፍ ያለው which is the capital market እየመጣ ነው it's a big topic እሱ ላይ ለማውራት ግን በአጭሩ ሌላ ኤክስፒሪየንስ ስታይ የሌላ ሀገር
እንዴት ሰራ capital market how successful was it does it help startups or it doesn't help startups that's a question again at least it in every market የጀመረበት capital market let's say it's built the economic ምን አረገ እድገት አረገ ኢኮኖሚክ ላይ ያንን ለምን you have now standard policies to raise money you can go public go public sell your shares over there opportunities አለ so I think ያግዛል ብዙ capital market policy ትሩ ከሆነ it will be an asset እስካሁን የነበረው የፖሊሲ ዋይዝ ያሉ ህጎች ምን ያክል አንቀውት ነበር ብለህ ታስባለህ የኢትዮጵያን የስታርታፕ ጉዞ በጣም ቻሌንጅ ምን ነበር to be honest ማለት የምችለው there was no policies almost there was no policies even license ስታወጣ e-commerce license የሚባል የለም ነበር ምን ልሰራ ነው exactly ያንተ should be trade አሁን የኛ for example company ስንጀምር import and export ነው because there is no e-commerce license fintech አሁን ነው introduce የተደረገው national bank accept ያደረገው so and it's the right thing digital payment የለም digital invoicing የለም ስለዚህ if you come up አሁን ለምሳሌ አንድ ስታርታፕ ይመጣል why there is no e-commerce እነሱ set up policy እንደዚህ አላረጉም እንዴት ያላሰቡም for startups so it's not about one thing it's a full ecosystem አንተ ማዘጋጀት ያለበት how if there is no digital invoicing how can I say e-commerce እንዴት ኢንቮይስ አርጋዋለሁ that's another topic that need to be also discussed ስለዚህ there is a lot of challenges በዛ ሰዓት ይህንን ነገር አፕላይ ለማድረግ የሚከብደው ትንሽ ግን I'm amazed that ብዙ startups they were struggling and ማውቃቸዋለሁ የኔም ጓደኞች close to me በጣም struggle አድርገው since 2016 17 while there is no policy as a startup nobody is looking to Ethiopia because of foreign currency issue to invest easily exit strategy exit የለም strategy almost most of venture capital ሲመጡና ስናወራ ከነሱ ጋር ይልሃል ማን ነው ከዚህ በፊት exit አረገ that's always the question so the regulation አይፈቅድም exit ለማድረግ we ራሳችን we had a good plan to partner with one of unicorns international unicorns maybe ሸገር ላይ already ብዙ ሚዲያ ላይ ወረደ ninja card ይባላሉ they are unicorn they are number 1 ዓለም ላይ on agri trading so the challenge የሆነ እስካሁን solve የተደረገ they are not injecting investment again they want to take shares ከኛ they want to be shareholders በእኛ by the valuation of their system so ያንን ነገር እንዴት ታረጋዋለህ እኛ እንፈልጋቸዋለን because they will bring on the table የነሱ ኢንቨስተሮች speaking about Flipkart Walmart they have big venture capitals የነሱ table ላይ ስለዚህ ለኔ I need these people the የነሱ expertise experiences ግን unfortunately እስካሁን ዲሉ ክሎዝ ማድረግ ያልቻልነው because of የነሱ they want to come with the technology they have experience they have እና ሼር መውሰድ ይፈልጋሉ ግን ሲስተሙ አይፈቅድልህም ኢትዮጵያ ውስጥ ሼር ለመግዛት ካሽ ኢንጀክት መደረግ አለበት ነው ካሽ ኢንጀክት ማለት $150,000 so they were not willing lemon to inject so that kind of challenges አሉ ለኔ ብቻ ሳይሆን ብዙ ስታርታፕስ እንደዛ opportunities ያላቸው ያልቻሉ እና even if they inject ይልሃል how can I exit በኋላ so that's the reason እነሱም inject አሁን እንደነዚህ ካምፓኒዎች they can inject cash they have no problem ግን በኋላ እንዴት exit አደርጋለሁ always the question so በአሁኑ አማራጭ አለ the only thing if they can't exit at least let me give them with their system let me give them shares with their platforms እነዚህ they will bring experiences we will share knowledge it will enhance the ecosystem tomorrow ሲወራ ይልሃል Buy2go is part of part of a unicorn company it's a big ነገር we don't have an Ethiopian unicorn until now so it's something valuable
ያው ካንሳው ርዕስ ላይ አንድ ካምፓኒ ለመሸጥ እንዲችል አሁን እንዳነሳው የሆነ ፓርትነር መጥቶ ፓርት ኦፍ ኢት ለመግዛት ሊሆን ይችላል፣ ሙሉ በሙሉ አኳየር ለማድረግ ሊሆን ይችላል። ለዛ ዝግጁ እንዲሆን ምን አይነት ቅድመ ሁኔታዎችን ማስተካከል አለበት? ኦኬ ሶ እዚህ ላይ valuation is በጣም ኢምፖርታንት። ሁሉም ቻሌንጅ ያለው ሁሉም ስታርታፕስ ብዙ እኔ ጋር የሚመጣሉ ስታርታፕስ እንዴት valuation ሰራለ? so currently ሰው የሚጠቀመው አሁን ያለበት in Ethiopia it's the discount cash flow. It's the only valuation part መስራት የምትችለው currently. እና ብዙ venture capital they're not interested in discount cash flow. ይልሃል የድሮ ስትራቴጂ or ድሮ ሞዴል ነው። ስለዚህ ፕሮፐር አሁን ፕሮፐር መሆን ያለበት ማርኬት አናሊሲስ also it's very important. what kind of other እንዳንተ ካምፓኒ ማርኬት ላይ ኤግዚስት ያርጉ ካሉ how much the total value of all companies እንደኛ ለምሳሌ እንደ Buy2go 10 ካለ the 10 they have generated 100 million ብር every year, so the market value is 100 million ብር. So if you have 10% of it, so your valuation is 10% of the total market. So in such ecosystem where you don't have data to analyze the market بدم data to analyze competitors, that's why capital market بدم ያግዛል on the valuation thing. So I think this is one. Second, prepare ማድረግ ያለበት why I need the money. This is always the questions ይመጣል ስታወራቸው startups. Why do you need the money? ይልሃል I want to have ለምሳሌ በእኛ ዙሪያ ብንበል I want to have 100 መኪናዎች so ይልሃል so capex 100 መኪናዎች do you think that will help you? That's the question. So you need to know እኔ ብሩን ምን ፈልጋለሁ ይሄንን ብር መፈልገው to scale up መሆን አለበት። እኔ ከፈለኩኝ እቺ ብር only just to show off my capacity ከሆነ or to show off my to customers what I'm having or so that kind of things I don't think I don't know maybe me accept me argut አለ ግን through my experiences አብዛኛው they're not looking for that. Why you want to scale up? ስንት profit ስንት percentage ያድጋል? እኔ አሁን በሰጠህ 100,000 ከ3 አመት 4 አመት በኋላ ኤግዚት ማድረግ ከፈለኩኝ how much will be worth? ስለዚህ I have to inject 100,000 so you can generate 10 million. So my 100,000 ዛሬ የሷ value if I take 10% የሷ value እስከ 3 አመት በኋላ 1 ሚሊዮን መሆን አለበት። ስለዚህ አንተ ስትጠይቅ ብር you need to understand that he is an investor. ወንድምህ አይደለም ፋሚሊ አይደለም አንተን ሰፖርት ለማድረግ ግራንት አይደለም የመጣለ ሰው የመጣለ why? Because tomorrow he want his profit, he want to exit. ስለዚህ እንዴት ይሄ ሰው ኤግዚት ለማድረግ እኔ ሲፈልግ እኔ ሬዲ መሆን አለብኝ ካሁኑ ማሳመን አለበት። እሱን ካሳመንከው an investor will be willing to work with you. So this is one of the things ማዘጋጀት ያለበት። ከንተን አንፃርስ ምን ያልተዋለ ካሊዶ? ለምሳሌ አንድ ስታርታፕ አለ የሆነ ፕሮዳክት ይሸጣል። ከዛ ከቲሙ መሃል ከሴልስ ቲሙ መሃል like 90% ሴልሱ የሚያልፈው በአንድ ልጅ ይሆናል። ምንም አይነት ምክንያት ሊኖር ይችላል ያ የሚሆንበት 90% ሴልሱ በዛ ልጅ በኩል ያልፋል። ስቲል ግን ካምፓኒ ኦቨርኦል ጥሩ ሴልስ አለው እና like ያ ልጅ ከወጣ የካምፓኒው ሽያጭ ወደ 10% ይመለሳል። ወይ ደግሞ ሌትሳይ ከኮካኮላ ጋር ነው የሚሰራው የሚንሸጠው ሽያጭ አብዛኛው የኮካኮላ ፕሮዳክት ነው። ኮካኮላ ከኛ ጋር መስራት አቆመ ከተባለ የኛ ሽያጭ ድጋሚ 90% ይወርዳልና እሱ አካባቢስ ምን አይነት ጥንቃቄዎች መወሰድ አለባቸው? see on product wise ይለያል ከሰራተኛው wise. on product wise always አንተ ባስኬት ነው እንደ ባስኬት አስበው። ከዚህ ባስኬት ስንት ሼር አለኝ ይሄ ፕሮዳክት you have 20% share 30% 40% share
ከዛ you should be ready with your shifting strategy ይሄ ፌል ካረገ I should have a strategy where ሌላ ለምሳሌ suddenly አንተ ውሃ የሸጥክ ውሃ A በደንብ ይሸጣል suddenly ውሃ A bad reputation መጣላት ማርኬት ላይ so እኔ ፌል አረጋለሁ ከሱ so what's B on the table መኖር አለበት what's C መኖር አለበት it doesn't mean አንተ loyalty የዛ ድርጅት የቀነስክ ነው ግን at the end of the day የምትሰራው ከነሱ ጋር it's a business deal አለ እነዚህ ታርጌት መሸጥ ካልቻልክ because of reputation of everything ራሳቸው እነሱ ይሉሃል ታርጌት achieve አላረክም so ሌላ ዲስትሪቢዩተር ፈልጋለሁ or ሌላ ካምፓኒ ፈልጋለሁ ስለዚህ ያንን to be ready እነሱም እንደሚሆኑ ready for shifting you and time you should be ready to shift and you should calculate your basket በደንብ share of the basket ልዩነት መሆን አለበት this is one side the ሰራተኞች side ስናወራ again እንመጣለን for targets sales is based on target ስለዚህ ታርጌት ታስቀምጣለህ ለሁሉም ሴልስ you make sure that ይሄንን achieve አረገ he's the best sales nice it's good I'll give him bonuses every ነገር ግን ሌላው ለምን እንደዛ ያረግም እኛ ጋር ለምሳሌ የታርጌት of one top sales it defines የሌላው ሴልስ ታርጌት እናረጋለን so if I give 500,000 ለሴልስ A and he hit 1 million next month my target will be 1 million for B C D E so that's how you balance between them እሺ actually እኔ ጋር ያሉትን ጥያቄዎች ጨርሻለሁ ካሊዶ የምትለን ነገር ካለ አንተ የምታወራው ነገር ካለ ያው ያልጠየቅን ማንሳት አለብን የምትለው ነገር ካለ I think most ነገሮች ከበር አረጋችሁ the only thing advise ማረጋው I have one message ለሁሉም startups እንዳልከው መጀመሪያ ላይ አሁን it's the right time ለናንተ go speak go to incubation centers network አርጉ በጣም important ነው ብዙ VC companies አሉ እዚህ exist ያረጋሉ take care prepare your pitch deck በጣም important ነው go with the flow and pitch deck define your problems show ያንተ ሰርቪስ እንዴት ይሰራል ያንተ ፐርፎርማንስ ካሁን ምን ተሰራ know about the ecosystem understand learn ምን ማለት ነው angel ምን ማለት ነው pre-seed seed series A series B when I have to scale up and that heads in play don't go እና ለምሳሌ አንዳንዱ ሲጀምር as a startup ይሄዳልና he want to just to approach he headalna he have a company profile that's the mistakes company profile doesn't work as a startup and you go with a profile for investor we don't have a profile you are just a startup so let's yanta technology or yanta office photos or yanta la investor ምንም አረግለትም you need to do the right pitch deck you need to plan very well you need to evaluate your do the evaluation very well of your company do the evaluation for the market know your competitors ምን እየሰሩ ነው forecast plan for the next 3-4 years show your investors what's really what's the value really አንተ የምታቀርበው ለኮሚኒቲው ለፕሮዳክትህን ለካምፓኒ ከዛ በኋላ እንዴት ነው ስኬል አፕ የምታረገው ምንድነው ጥቅሙ as an investor prepare that in your pitch deck አዘጋጀው be ready for it before that go learn go to incubation centers go to building capacities in different NGOs አሁን የሚያቀርቡት opportunities ብዙ አሉ online LinkedIn be active on LinkedIn follow all these organizations startup ecosystem ሁሉ follow አድርገው on LinkedIn ተከታተል apply on every opportunities ያለው ከዛ በኋላ once you learn well there is nothing to hold you up to Ethiopia is a big market ብዙ opportunities አለ every industry ገና ያልተነካ ነው so startups is your chance እሺ ካሊዶ በጣም እናመሰግናለን ያው ከዚህ በኋላም ድጋሚ እንግዳችን እንደምትሆን እርግጠኞች ነን ያው ከካሜራ በስተጀርባም ብዙ ምክሮችን ካንተ እንቀበላለን ስለመጣህ እጅግ አድርገን እናመሰግናለን ቴንክ ዩ ካሊዶ በጣም አመሰግናለሁ ቴንክ ዩ